qaravi kemuni kina ka rogoca na nomuni vosa. Keimami sarava tiko mai na nomuni ituvatuva ena loma ni vica na siga sa oti. E sega ni guce tiko na yalo i keimami me keimami vakasaqarai kemuni ka vakanamata ki na veika ko ni na vosa kina vei keimami ena bogi nikua. Ni lumuta na nomuni vosa ko ni na vakatala, na Kalou na keimami maliwa. Ka vakatabuya tale ga na Kalou na yaca ni Kalou na Tamana, Kalou na Luvena kei na Kalou na Yalo Tabu. Na nodra bula na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, na isolisoli. Era sa tiko rawa ni ra gadreva me ra mai sotavi kemuni. Keimami sa vakabauta ni ko ni na luvata ena loma ni rara oqo na icolacola. Ka sereka vei keimami na vakacegu keimami vaqara tu mai ena loma ni dua na gauna balavu. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni na vosa vei keimami na bogi ni siga daidai. Keimami sa qai cuva ena masu ena vakavinavinaka ena vuku i Jisu na neimami Turaga ka iVakabula dina dauloloma e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Sureti keda meda vakasausautaki Jisu mada vakalevu. Lululu vei koya tu e yasamu, vosa vakalougatataki koya ena yaca ni Gone Turaga o Jisu. Taro sobu na medamedabe, vakalougatataki keda vata na Kalou. Na via cavuta tiko na vosa ni vakavinavinaka ena yakavi ni siga daidai. Da mai donumaka tiko na ikatolu ni bogi. Kena voqa tiko na loma ni yavusa vakaturaga na Cobicobici. Na vosa ni Kalou na yakavi ni siga nikua. Na gadreva meu na tokaruataka tale tiko na vosa ni veikidavaki, dina ni sa tau oti rawa tiko vei keda. Na gadreva meu na kidavaka tale tiko na gone turaga na Bale, na gone turaga na Tui Nalawa, ra sa dabe rawa tiko nikua. Mamu sa kidavaki gunu tiko na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakavinavinakataki tiko na nomu bulabula vinaka. Rawa tiko ni ko ni tiko rawa mo ni mai rogoci na vosa ni Kalou. Na vosa ena bula kina na vanua. Na vosa ena yaco kina na veisereki ena dela ni nomuni bula ni veiliutaki ena siga nikua. Mami kidavaki gunu, kidavaki gunu tu na nomuni matavuvale, ni tiko rawa nikua, ratou na gone. Sa veikidavaki tiko yani ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Kidavaka tiko na nodra bula kece na turaga ni mataqali, se na liuliu ni veitokatoka ra tiko tale ga na vata kei keda nikua. Dua mada na noda vakasoso levu vua na Kalou. Da vakavinavinaka ni ra mai tiko maliwai keda, da sa ka marautaki ni da raica ni ra tiko vata kei keda na noda dau ni veiliutaki. Ka da kila na vosa e kaya tiko na tamata ni Kalou o Solomoni ena iKarua ni Veigauna 7:14. Kaya tiko o koya, kevaka era sa vakamalumalumutaki ira o ira na noqu tamata era sa vakayacani ena yacaqu, ra lesu mai vei au ni ra vakatutusa, au na rogoca mai lomalagi na nodra qaqa ni masu, au na bokoca na nodra ivalavala ca, au na qai vakabula na nodra vanua. Da vakavinavinaka ni ra sa vakaio tiko na noda iliuliu vakayago ena loma ni noda vanua vakaturaga na Cobicibici. E sa vakabauti tiko ni na sega ni rawa ni na lako calata na vanua na veivakalougatataki me vaka na ka sa kaya rawa tiko na nona vosa na Kalou. Na Kalou sega ni rawa ni tokona tale e dua na ka na dela ni vuravura oqo. Ena tokona tiko ga na nona vosa. Ke sa vosa ni Kalou ya, da sa vakabauta kece tiko ni oti na veivakalotutaki na loma ni dua na macawa oqo, sa na babasika mai na veika e dodonu me babasika mai. Baleta na vola i Jeremaia 1:12, sa kaya rawa tiko o koya na gusu i Jeremaia, sa yadra tiko na Kalou ka wanono me vakaraica tiko ga na nona vosa me vakayacora. Koya vei keda na yakavi ni siga daidai, da vakavinavinakataki ira na noda dau ni veiliutaki era tiko vata kei keda, na iliuliu ni mataqali, iliuliu ni vuvale, na iliuliu ni tokatoka era sa tiko tale ga nikua. Sa ka marautaki ni da mai sota tiko nikua me da mai qarava vata na Kalou. Dua tale mada na noda vakasausau vua na Kalou. Sa na bera tiko ni na vunau, na cavuta tiko na nodra kere veivosoti na gone turaga na Qase Levu. Kila ni ra lako vakasauri tiko na mataka lailai nikua me ra lai donumaka tiko dua na bose ena vuku ni tuvatuva ka tuvalaki tiko loma ni soqosoqo lotu vei iratou na mata ilawalawa mai Korea. Na gauna sara ga da qaravi Kalou tu kina oqo, era bose tiko kina vata kei iratou na mata ilawalawa mai Korea. Era na qai tiko e kea na bogi ni mataka, Sa cavuti tiko na kere veivosoti ki na dela ni vanua vakaturaga na Cobicibici ena yakavi ni siga edaidai. Sa da vakavinavinakataka tiko na yakavi ni siga nikua ni rawa ni da tiko ka da sa mai marautaka vata tiko na veika sa cakava tiko mai na Kalou na rua na bogi sa oti. Sa kena ikatolu na bogi edaidai. Na mataka sara na qai tiko ena loma ni noda vanua, me da mai veitomanitaka tiko na vo ni siga sa vo ena kena qaravi tiko na kena rogoci na vosa ni Kalou ena dela ni nodatou yavusa vakaturaga oqo na Cobicibici. Au kidavaki kemuni tale tiko ga na gole tiko mai na veivanua, ni tiko tale ga vata kei keda na bogi ni siga edaidai, vei kemuni na gole sara tiko mai Rakiraki. Dua mada na vakasoso levu vua na Kalou. Kemuni na gole sobu sara tiko mai Draunivi, mai Naseyani, mai Rabulu, ena siga nikua mai Togovere. Ka kina vei kemuni na gole mai na Viti Levu, mai na Rau, mai Mataso, na tiko tale ga vata kei keda, vinaka vakalevu. Au vakabauta ni na matanicagi sa liwa tiko oqo, oqo na matanicagi koya e vosa kina na Kalou ki vei Nikotimo, ka o koya na cagi ena lewa ga na vanua ena liwa kina. O na sega ni kila na gauna cava ena liwa mai kina na cagi. Kevaka o vakataroga tiko mai na cagi me na liwa vua na loma ni nomu yavusa ena gauna cava beka, au vakabauta oqo na kena gauna. Baleta ni kaya tiko o Solomoni ena vola i Dauvunau, na wase 3 na tikina e 11, na Kalou dau cakava na ka me rairai vinaka ena kena gauna. Ke sa gauna oqo me toso kina na Turaga, rawa ni vou beka vei iko, baleta o keda na tamata da dau dredre me da dau ciqoma na ka vou. Se dau vaka dau vesuki na noda bula na veika makawa, ni basika mai so na ka vou, baleta na vou e kauta tiko mai na veisau. Noqu masu me na vukei iko kina na Kalou. Na donumaka tiko oqo na ikawalu ni vula, na walu e dusia na itekitekivu vou. Kevaka o lako tiko mai ena draki ni bula makawa, au vakabauta ni sa bera ni cavuka na vula oqo, mo sa vakaio rawa, mo sa lade vua na ka vou. Baleta sega tale ni dua rawa ni solia na ka vou na vuravura oqo. Na Kalou ga vakataki koya. Kaya tiko na lalai i Jeremaia, ni sa vou na nona loloma na veimataka kece ga. Ni ko vakaio ena loma ni bogi nikua, mo vakatulewataka mo lako vua na Kalou oqo. Sega ni rawa ni solia o koya vei iko na makawa. Sega ni rawa ni solia vei iko o koya na nanoa. Sega ni rawa ni solia vei iko o koya na ka o sa raica ni sa tiki tu mai nomu bula, mo nanuma me na lesu tale mai vei iko na veika sa oti. Na oti, na makawa, na nanoa, e sega vua na Kalou. Kaya tiko o koya, raica, au na cakava na ka vou, ia ena basika ena kemudou maliwa. Kaya tiko na Korinica, na wase 5, tikina e 17, kaya tiko o koya, ni sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, sa qai buli vou, kaya o koya, raica, sa lako tani vakadua na veika makawa, sa yaco me vou na ka kece ga. Bogi nikua, au kidavaki kemuni tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vinaka vakalevu na guta mai na rogo vosa ni Kalou ena siga edaidai. Dau levu na gauna eda dau yalodinataka tu so na ka ena dela ni vuravura oqo. Ka da raica ni sega ni lai vakavotukana na veika da yalodinataka, baleta ni sega ni vaka na vosa ni Kalou. Au sa vakamacalataka oti tiko ena qai tekitekivu noqu vakamacala, na Kalou da qarava, o koya e yadrava tiko ga na nona vosa. Ke sa vakaio mo sauma na isau levu, mo biubiu mai vua na loma ni nomu matavuvale, mo sauma mai na nomu lori, mo cici mai ena loma ni koro vakaturaga oqo e Matawailevu. Au vakabauta ni na sega ni ko na lesu tale lala. Baleta na iVola Tabu e kaya vei keda na Aisea 55, ni sa dau vakatala na Kalou na nona vosa, ena sega ni suka lesu tale lala. Ena lai vakavotukana na vosa ni Kalou ena vanua e lutu kina. Ke sa lutu na loma ni vanua oqo, vakaio na wekamu mo tavaya vou. Baleta na vosa ena talai ena bogi nikua e ka vou ka lutu mai lomalagi, ka muria tiko mai na waini vou. Na waini vou kece ni biu vua na loma ni tavaya makawa, ena kacabote na tavaya koya, ena qai maumau na waini. Ia ke sa gadreva na Kalou nikua me lutu yani na ka vou oqo, iko mo tavaya vou. Lululu vei koya eda me tukuna sa, tukuna vaya, tavaya vou se tavaya makawa. Ka vua, veisau a kia na a vaya qori. Se bera ni devu na vunau qo, me sa a vaya vou. Vakasausau vua na Turaga. Joni wase 2. Au na vunau tiko kina na bogi ni siga daidai. Mai na tikina e 1 kei na tikina e 9. Sa bogi tolu sa qai caka e dua na vakawati mai Kena i Kalili. A sa tiko kina na tinai Jisu, a sa sureti ko Jisu kei iratou tale ga na nona tisaipeli ki na soqo ni vakawati. Ia ni sa oti na waini, sa kaya vei Jisu na tinana, sa sega vei ira na waini. Sa qai kaya vua ko Jisu, Yalewa, a cava vei iko kei au? Sa sega ni yaco mai na noqu gauna. Sa kaya vei ira na tamata ko tinana, a ka kece ga sa kaya vei kemudou ko koya, dou kitaka. Ia sa tu mai kina e ono na saqa vatu ni wai. Sa dau vakasavasavataki ira kina ko ira na kai Jutia. A sa tauya rua se a tolu na ivakarau, sa qai a kaya vei ira ko Jisu, dou vakasinita na saqa ni wai ena wai. A ra sa vakasinita me vuabale sara. Dou qai takiva ka kauta vua sa lewa na magiti. A ra sa kauta, ia ni sa tovolea na wai, sa qai vuki me waini ko koya sa lewa na magiti. A ra sa sega ni kila se sa mai vei. Ia ko ira ga na tamata era sa takiva na wai, era sa kila. Au na via wilika na kena vakadewa ena vosa vavalagi na siga nikua. On the third day there was a wedding at Cana of Galilee, and the mother of Jesus was there. Jesus also was invited with his disciples to the wedding. And when the wine was all gone, and the mother of Jesus said to him, "They have no more wine." And Jesus said to her, "Woman, what is that you and to me? My time has not yet come." His mother said to the servant, "Whatever he says to you, do it." Tikina e 6. Now there was a six water pots of stone standing there, as the Jewish custom of purification. And Jesus said to them, "Fill the water pots with water." So they filled them up to the brim. And he said to them, "Draw some out now and take it to the manager of the feast." So they took some, and when the manager tasted the water just now turned into wine, and not knowing where it came from, though the servant who had drawn the water knew, he called the bridegroom. Au vakabauta ni da rogoca tiko na ikatolu ni bogi qo na italanoa me baleta e dua na soqo ni vakamau. Ka da sa rogoca niu sa wilika oti, qo na ivakamau e qaravi tiko mai na vanua mai Kena i Kalili. Ka da kila ni talanoataki tiko qo e dua na cauravou. Ka sega soti ni rawa ka vakavinaka na cauravou qo. Na gauna e vakarau cicivaka kina o koya na nona soqo. The young man was not rich enough to feed the guests to what they expected, and he just prepared the exact amount of wine cater for the guests, but not extra. Ni sega ni rawa ka vakavinaka, sa qai vakarautaka tu ga o koya na ka e tu vua me veiganiti ga vata kei na vulagi e sureta. Da kila, au vakabauta ni noda bula tale ga na iTaukei, ni dua e via qarava na soqo vakaoqo na vakamau, na tagane me nona itavi na veika kece. Sa vaka tale ga kina vei ira na Jiu, ka tiki tiko ni nodra bula ya, me ra dau vakarautaka na tagane na ka kece me baleta na nodra soqo ni vakamau se na soqo ni vakawati. O ira na yalewa era qai gole ga mai, ra mai vakayagataka na veika e vakarautaki. Au raica e dua na vakatulewa vuku e biuta na gone qo. Ni sa kila tiko na veika e tiko vua, ni sega ni veiraurau vata kei na ka ra e dau nanuma o koya ni dau yaco e dua na soqo, sa i koya me vuabale na ka kece. Sa qai biuta o koya na vakatulewa ni veisureti, me sa gole mada i liu na veisureti ki vua na Gone Turaga o Jisu Karisito. Dau levu na gauna eda calata tiko na ka dina qo. Qai raica na nona biuta o koya na vakatulewa me sureti Jisu kei iratou na nona tisaipeli. Sa mai tiko rawa na Kalou baleta ni sa kila na veika e tiko vua e sega ni veiraurau kei na ka e dau kila o koya ni ra dau namaka tiko mai na ivavakoso. Se o ira na turaga marama na lewe ni vuvale ruarua ni ra dau gadreva me ra mai sotava e dua na soqo vakaoqo. Da kila kece tiko na soqo vinaka duadua vei keda na iTaukei, na soqo me vuabale na ka eda lai sarava. Dau sega soti ni soqo vinaka kevaka da lako yani me da lai qarava na soqo ya, se me da lai tiko kina, qai sega ni dua na ka eda kauta lesu i vale. Ia na cauravou oqo, na gauna a biuta kina na ivola ni veisureti, qai biuta o koya e dua na vola ni veisureti vei Jisu. Au raica ni marama na tina i Jisu sega ni sureti. Au qai vulica tiko na kena italanoa e tiko na nodratou veiwekani, se tiko na isema ni veiwekani vua na cauravou oqo. Koya qai yaco mai kina o Jisu vua na soqo oqo, na tinana sa tiko rawa i kea. Da kila kece tiko na kena ivalavala vei keda na iTaukei. Dau bera ni caka na soqo, da dau lai vakavakaraurau tu na weka ni soqo, se o keda da cicivaka tiko na soqo. Vei keda na veiwekani na bogi ni siga nikua, au kila niu sa wilika oti tiko na lesoni. Na qai raica na ka qai yaco vua na loma ni italanoa oqo, na gauna sa lako tiko kina na soqo, sa cici tiko na ituvatuva ni soqo ya, qai mai maca koso tu na waini. Ena loma sara ga ni kena sa cici tiko na soqo. Na gauna ga e maca kina na waini, sa lako na itukutuku vua na marama na tina i Jisu ni sa maca na waini. Sa sega tale ni qai wawa o koya, sa gole sara vei koya. Na gauna gole yani kina o koya ki vei Jisu, da rogoca ni qai kaya o koya vei Jisu ya, sa maca na waini. Qai vaqo o Jisu e dua na vosa e cavuta tiko o koya ena siga daidai, vaka tiko na Gone Turaga o Jisu: Yalewa, a cava o iko vata kei au ki na soqo oqo? Se via kaya o koya na ituvatuva ni soqo oqo, a cava o iko vata kei au? Oti ga ya sa qai karua ni vanua na vosa vaqo na ka e tukuna o koya: Se bera ni yaco mai na noqu gauna. Na gauna ga e cavuta kina o koya na vosa e rua ya vua na marama na tinana, sa vuki na marama na tinana vei iratou na dauniveiqaravi, qai kaya o koya vei iratou na vosa oqo: Na ka kece ena cavuta vei kemudou ko koya, dou kitaka. Sa qai tekivu i kea me yavala o Jisu me sereka mai na ituvatuva ni ka e gadreva. Da kila na kena italanoa, me qai lai yaco sara na gauna me veisautaka kina na wai me lai waini. Nikua au na via vunau na ikatolu ni bogi oqo ena dua na ulutaga lekaleka: Na vanua sa cava kina na tamata, na vanua ya ena qai tekivu kina na Kalou. Nomu yaco mai na bogi ni siga daidai, sega ni ka e vakavuna nomu yaco mai ni ko rogoca ni caka tiko i ke na veivakalotutaki. Nomu basika mai na bogi nikua, sega ni ka e vakavuna nomu basika mai ni ko rogoca beka ni ra vunau tiko na tamata ni Kalou na veibogi. Rawa ni ko lako tu beka mai ena loma ni bai ni nomu vinakata mo mai sarava Na ka ra vakaraitaka tiko na cauravou kei na gone yalewa. Rawa ni ka e vakavuna na nomu lako mai, nomu via mai rogoca na domo ni sere. Da sa rogoca na icavuti tiko na rua na bogi sa oti, na Joni 6:44, kaya o Jisu, sega ni lako mai vei au dua na tamata, vakavo ke sa kauti koya ko Tamaqu sa talai au mai. Na caubidibidibici ni qai bulia na Kalou na vuravura oqo, sa bulia vata tu kei na kena ituvatuva. Sega ni qai vakasauri na ka e yaco tiko na loma ni macawa oqo. Qo e dua na ka au rawa ni kaya ni sega na nona ni Kalou na ituvatuva lako tiko oqo. Dau tukuni na noda veisiga ni mataka na tamata, ia na nona siga na Noa na Kalou. Ke o tarogi iko nikua, tu mai vei na Noa? Se cava na ka o cakava na Noa? So lako tu i vei na Noa? So cei so drau sota ena siga na Noa? Matata tu vei iko na kena italanoa, baleta ni maroroi kece tiko na itukutuku ya vaka na loma ni nomu vakasama. Ia na ka au via kaya vei kemuni na bogi ni siga nikua, na noda siga na Noa, na siga ni mataka na tamata, ia na nona siga na Noa na Kalou. Ni volavola tiko o Tevita na caubidibici na bogi ni siga daidai. Same 115 na tikina e 3, kaya o koya, noda Kalou sa tu mai lomalagi, sa cakava oti na ka kece ga e vinakata ko koya me yaco e vuravura. Ni qai bulibuli ka na Kalou ena gauna bulia kina na vuravura oqo, ena loma ni vuravura oqo sa kila o koya ni na tiko na yanuyanu o Viti. Ena loma i Viti sa kila tiko o koya ni na tiko kina o Nalawa. Ena loma i Nalawa sa kila tiko o koya ni na tiko kina na koro vakaturaga oqo Matawailevu. Ena bogi ni siga nikua sa kila tiko na Kalou nomu dabe tiko oqo. Na inaki nomu lako mai, au via kaya vei iko nikua, iko lako tiko mai baleta ni ko sa cava tiko. Sa rai o cava tiko beka ena dua na dredre, sotava tiko nomu vuvale. Sa rai o cava tiko beka ni sa tao tiko nomu sasaga. Sa rai o cava tiko beka ni donumaki iko tiko dua na mate, sa sega ni rawa mai valenibula. Sa rai ni o cava tiko beka ni sotavi tiko na bula ni veimaliwai sega ni matata ena loma ni nomu yavusa se na loma ni nomu mataqali. E yakavi nikua, kaya tiko na itukutuku oqo, na vanua sa cava kina na tamata, vanua ya na qai tekivu kina na Kalou. Ni ko tamata, o na cava? Baleta na cava, talatala? Sa ka rauta na ivola ni Dauvunau ni dui vagauna na ka kece. Tiko na gauna o na sucu kina, tiko tale ga na gauna o na mate kina. Emeni. Sa sucu rau mai, sa o qarava rawa tiko na itavi ena vuravura oqo. Ena tiko tale na gauna o na cava, na cavuka kina nomu icegu. O sa na lesu yani. Ia, na cava au vakaibalebaletaka tiko na bogi nikua? Na ka o lako curuma tiko na veisiga. Rogoca, vei kemuni na vakarorogo na bogi ni siga daidai, kemuni tale ga na sarasara tu mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, ena yakavi nikua. Au vakabauta, sega ni vakacalaka na nomu vakarorogo mai na bogi nikua. De rairai o sa curuma tiko e dua na draki ni bula, sa o lai cava tiko. Na Kalou na sega ni rawa ni tekivu ke o sega ni cava. Ke a vakaio na marama turidrabalavu mai na 12 na yabaki na nona vaqaqara tiko mai, me a vakaio ga me cava ga na imatai ni vula, se cava beka ga na imatai ni yabaki, ke sega ni lusi na nona iyau, ke sega ni lusi na ka e taukena, baleta na cava? Rogoci au na wekaqu, na totolo ni nona tekivu na Kalou ena vakatau na totolo ni nomu tekivu mo cava. So e vakaberaberataka tiko na nona tekivu na Kalou. Ke o vakaberabera tiko mai na loma ni vica na siga sa oti, se na rua na bogi sa oti, na Kalou sa vosa vei au nikua meu kaya vei iko, cava nikua, na Kalou na tekivu ga nikua. Sega ni tekivu mataka, baleta o koya na Kalou ni gauna oqo. He's a now God to the now people, to your now problem, to your now situation. Vanua o cava kina, qori na vanua na qai tekivu kina na Kalou. Au vakavinavinakataka tiko na cauravou oqo, baleta ni se bera ni cava, a sureti Jisu rawa o koya. Rawa ni ko duru tu dua na vanua buto, vati qo, sega ni noqu vunau qori. Baleta au set sara tu ga qo talatala. Au rawa ni tukuna vei iko na itukutuku qo. Au wasea tiko qo vei iko na itukutuku nei Jiova Sama. Na Kalou sa lesuva rawa mai na nomu veimataka. Au a vunau mai Tavua na 2018, Tavua levu ga i Tavua qo. Dua na soqo ni veivakalotutaki ni veimatalotu. Era veisureti kina na gone turaga na Tui Tavua. Au qai lai sogota tiko na bogi ni Siga Tabu. Sa lako tiko na noqu vunau, qai kaciva dua na dauvunau ni lotu Wesele. O koya e tiko na loma ni rara. E vakarorogo tiko. Kaya vua, dua na mate e tara tiko na nomu gacagaca. Sa, iko sa kila tiko ni sa sega ni rawa tiko mai valenibula. Na Kalou e vinakata me tukuna vei iko mo lako rawa mai na bogi nikua. Baleta qo sara ga na bogi mo sa na cava kina me sa na tekivu na Kalou. Sa qai vakarorogo tu o koya, sa tabili yani na tamata me ra lai soli bula. Koya qai duri tu ga mai muri. Qai vaqo na ka e tukuna o koya e yalona, na gauna sa lai, eratou tarogi koya tiko kina na cauravou. Qai vaqo na ka e tukuna o koya, o yau, au nanuma tiko na vunau me baleti ira ga na vunauci. Sega ni baleti ira na dauvunau. Ke dua na dauvunau voleka e sa mululu vua. Qai vaqo vei au na Turaga, ni ko na sega ni lako mai nikua, e vo sara ga vei iko e dua na vula mo bula kina i vuravura. Na dua na vula ya, tekivu sara ga na bogi ni Siga Tabu qo. Au sega ni kila ni oti na dua na vula ya, sa na rawa ni kauta na nomu icegu ni bula na Kalou. Ia au na bogi tiko ga ni Siga Tabu ya, qai oti ga au sa cici lesu tale i Suva. Qai mataka lailai ni Moniti, ko sa sega ni vakacegu rawa tiko na yalona. Sa cici mai o koya na vanua ratou moce tiko kina na cauravou. A mai kaya o koya vei iratou, i vei o talatala ko e vunau na bogi? A ratou kaya vua, o koya sa lesu mai na bogi. Ratou raica na matana, ratou kila ni dua na ka e lako curuma. Se vaka e tarai koya tiko dua na bula ni vakatataro. Ratou qai kaya vua, dua na ka o gadreva? Ka io, sa mani galu balavu tu o koya. Oti ya sa mani toboko sara na cauravou se na italatala ko tuberi koya tiko, vosa tiko vua na ka e lako curuma. O iko, o a kacivi tiko na bogi? Qai vaqo o koya, io. Dua na ka au via kaya vei iko, na nomu bogi ga o iko na bogi. Ke o lako mai nikua meu masulaki iko, o na ka ga au via tukuna, na nomu bogi ga na bogi. Mo vakaio ga na bogi, na Kalou ena sotavi iko. Baleta na wekaqu na yakavi nikua, rogoci au. Dau tiko na gauna ni nona veisotavi na Kalou. Na Kalou sega ni veisotavi tiko ga. Ke o calata na veivakalotutaki qo, rawa ni o kaya, au na qai sotavi na macawa mai qo, sega. Dau tiko ga na nona allocated time of visitation. Ke sa talevi na cobicibici tiko na Kalou na loma ni macawa oqo, me kakua ni dua e vo, kua ni dua e dro, kua ni dua e tu mai vale, kua ni dua tale e vakadidiwai tu se vakadinadina tu mai na vanua dabe tu mai kina. Cici mai baleta qo na gauna donu sara ga mo sa na bula kina. Baleta na veivakabulai qo ena sega ni lako tiko ga. Baleta e tiko ga na gauna ka vakatokai na allocated period of healing of God into this land. E vaqo talatala ya, au sa rawa ni masu. Nomu bogi ga na bogi. A mani rau masu, oti ya, lesu mai o koya i vale, mai tiko o koya na siga Moniti ya. Qai moce o koya na bogi, ratou qai vakayadrati koya na mataka lailai ni Tusiti me gunu ti. Sa batabata tu na yagona. Baleta na cava talatala? Na gauna ni nona cava, sa redi tu na Kalou me tekivu. Sa vakarau tu o lomalagi me tekivu. Qai sega ni vakaio koya me gole mai ki na nona ofa na Kalou. Dua na ka na ofa ni Kalou e cakava tiko na loma ni vanua vakaturaga qo na cobicibici na macawa qo. Noqu masu me na vukei iko na Kalou. Au dabe tiko na bogi, lako tiko na vunau, bogi ni siga Moniti. Kalou e vosa tiko e yaloqu ni dua na ka lelevu ni wase ni tabagone. Ni tiko na bogi nikua, ni tiko na rua na bogi sa oti. Na ka na ivesu muri kemuni tiko. Ni gole mai. Baleta na Kalou na vakalougatataka na nomuni bula. Ena vueti kemuni ki na dua na vanua cecere ka sega ni yacova rawa na nomuni vakasama mo ni na gole kina. Koya na yakavi ni siga daidai, Da bula tiko ena dua na vuravura. Na vuravura mada ga oqo na cava? Ko e dabe tiko qori e yasamu na cava? Dua na gauna cadra cake mai o Hitler, sa mai yali. Dua tale ga na gauna basika mai o Saddam Hussein, sa mai yali. Na ka au via kaya tiko nikua, na Kalou da qarava, koya e vunautaki tiko na loma ni tolu na bogi oqo na kena itukutuku. Koya e duadua ga ena sega ni dua na gauna ena cava kina. Ka ni ko ravita mada ga e dua tiko qori e yasamu, tiko ga na gauna sa na vuturi na nona vakila o koya nomu ravi tiko yani vua. Baleta ni sa na mosi na tabana ni ko raviti koya tiko. Qo na ka e yaco ki na Vakatekivu wase 21, baleta na gauna e basika mai kina o Isimeli na loma ni vuvale qo nei Eparama, e basika tiko o koya na kedrau maliwa o Eparama vata kei Eka, na marama bobula. Sa o vakadede tiko mai ko Sera, sa mai nanuma me sa kau mai dua na vada, me rau mai tiko vata, se moce vata kei Eparama, me basika na cauravou oqo o Isimeli me rawa ni vakatete na kawa. Qai yaco na gauna sa qai vakavotukanataka na Kalou na nona vosa ni parofisai ka cavuta ki vua na tamata ni Kalou o Eparama, ka o koya, nomu kawa ena vaka na kalokalo mai lomalagi kei na luku mai matasawa. Sa qai basika ko Aisake. Rau sa tubu tiko na gone qo, sa tekivu me dau vakalolomataki Aisake tiko o Isimeli baleta o koya ni qase. Ke kidacala o Eparama na nona moce tu e dua na bogi, sa kaya na Kalou, vakarautaka e dua na sova kakana, vakarautaka na tavawai, solia vei rau na veitinani qo, me rau sa vagala loma ni vale qo, baleta na noqu vosa ni yalayala vei iko, sega ni baleti Isimeli, baleti Aisake. Na gauna sa bibi mai kina rau na veitinani qo, dua na ka na kena mosi mada ga vei Eparama baleti Isimeli. Vakamataka lailai se mataka caca sa vakatawana na sova kakana o Eparama. Sa vakataloca tale ga o koya na wai ena loma ni tavaya, sa solia vei rau, sa vakavotuki rau vua na dela ni yasa, sa vakatalai rau yani. Ia na gauna oqo vei kemuni na vakarorogo ena bogi ni siga daidai, sa tu na itutu ni tamata vutunia, o milionea o Eparama. Na gauna sa lako tiko kina na marama oqo vata kei luvena, e dua na ka mosi, baleta ni vakila o koya ni sa cavuka mai vua na vanua e dau vakararavi tu kina. Ena kau ka tiko kina vei iko nikua, ke o raviti koya tiko e yasamu qori, dua ga na siga sa na kaya o koya, sa oti ni sa devu na masima. Matai ni siga rawa ni soli mai na masima. Karua ni siga rawa ni soli mai. Katolu sa na vunitaki vei iko. Qai kava, sa na vola mai vei iko so na dali. Warai rawa ni rau vulivuli masima. Kei warai sitoa. E a na tamata, baleta na cava? Jeremaia sa tukuna, ena ca na tamata ena vakararavi ki na liga ni tamata. Ravita na liga ni tamata. Ke o sa cava, ko ni ravita na liga ni tamata. Ko sa oti na sova kakana. Sa maca na tavawai. Ni vakararavi tiko o koya vei Eparama, na ka e ravita sa mai oti. Sa lai tarai koya na luma, sa lai biuta tiko o koya na gone ki na dua na ruku ni vunikau, lako vakatikitiki, vakacokotaki dua na gasau, ka lai naburaka tu o koya na tagi. Na tagi qo, na tagi na nona vakalomalomani koya, baleta ni sa cavuka mai vua na milionea. Tagi o Isimeli, tagi o Eka, Kalou sega ni rogoca na domo i Eka, qai rogoca na domo i Isimeli. Qai vaqo o koya ki vei Eka, na cava sa manati iko Eka? Kena vakadewa vavalagi, what's the matter with you? Dua tale, what is your problem? Na gauna kece iko sotava kina na leqa, kevaka e cala na vanua mo lai vaqara kina na iwali leqa, muri iko tu yani vakamalua o Jisu. Via kaya tu o koya, o yau qo, ko niu veitosoyaki. Sa levu la nomu veiceceyaki. Lai lala kina nomu taga. Lai tubu cake kina nomu mate. Lai sotavi iko kina na dredre. Vaqo na turu na marama qo, au sega ni vinakata meu raica na mate ni gone qo. Rogoca, ni gauna o ravita kina na Kalou, nomu ivurevure ni bula na Kalou vakataki koya. Koya e sega vua na sega, koya e sega vua na tao, koya e sega vua na sega ni rawa. Koya na Kalou e rawata na ka kece ga. Qai vaqo o koya vei Eka, lesu tale vua na gone. Ni ko sa dau sotava na leqa, kua ni viritaka nomu leqa. Keveta tiko na leqa qo, raici au mai, keveta tiko. Baleta na sega ni rawa ni sucu mai na iwali ni leqa ke sega na leqa. Iko na sega ni raici Jisu ena loma ni bai ni vinaka. O na raici koya ena loma ni bai ni dredre. Dau mana o Jisu ni ko sotava na leqa. Rogoci au, ni ko sa sotava na leqa, ni ko sa cava, qo na gauna dau, au rawa ni cavuta na vosa qo, dau teqa kina o Jisu. Baleta na cava? E sara ga na gauna dau yavala mai kina o koya me kaya o koya vei iko, o yau tiko qo. Na vu ni noqu basika mai, meu mai vukei iko. O yau na nomu iVakabula. Eda sa kila tiko ni noda iVakabula na Kalou. Da veiciciyaki tale tiko. O tivu kece vakadua na dra ni kai era tu wavoki qo ina co bisibisi. O na dewa yani baravi mo lai vakaceva. O ni mate vana drau ni vunitogo. Jisu na iwali ni leqa. Qai vaqo o koya, lesu tale vua na gone, lesu tale, lesu tale vua na gone. Kua ni ko biuta na gone, lesu tale na gone. Au na vakayaco ka ni tiko na gone. Na gone dusia tiko na dredre. Rogoci au na wekaqu. Ni gauna e tagi kina o Eka, Kalou sega ni via rogoca na domo i Eka, e rogoca na domo ni gone. Na gone ena dredre. Na gauna kece o sotava kina e dua na leqa, ena voqa tiko na domo ni leqa qori vua na Kalou. So sa balavu nodra colata tiko nodra lomaocaoca se na nodra nuiqawaqawa. Era sega ni solia tiko na galala me ra cava nikua me rawa ni tekivu o Jisu. Qai vaqo o koya vei Eka, keveta na gone, qai keveta o Eka na gone. Na gauna ga keveta kina o Eka na gone, rogoci au, qai kacabote na vanua ga davo tu kina na gone, e dua na mataniwai rawa ni tawa kina e dua na milioni na saqawai. Bogi ni siga daidai, vakaio mo cava? O na qai raica na Kalou ni ko sa vakaio sara ga mo cava na bogi nikua. Yakavi ni siga daidai, nomu yakavi. Ka vaqo na iVola Tabu. E sinai na tavaya, rau vakacegui vinaka na veitinani. Qai lai yaco me vakalougatataki Isimeli na Kalou. Qai vakabasikata mai vua e 12 tale ga na matanitu na vuravura. Koya na bogi ni siga nikua na wekaqu. Na vanua sa cava kina na tamata, na ya na vanua ya o na qai tekivu kina na Kalou. Yakavi ni siga daidai, kua ni ko vakaberaberataka nomu cava. Da rogoca tiko na bogi na marama turi dra balavu. Balavu ni gauna nona toso tiko, baleta e bolitaka tu na nona iyau. Rogoca, e vica na ka ena rawa ni vakavuna nomu sega ni cava vakairawarawa. Dua, na nomu sega ni vinakata mo nuitaka na Kalou. Kena karua, so na ka o sa boletaka tiko. Koya e boletaka na nona iyau, qai lai raica na kato ni nona iyau sa lala. Tu mai ki na dua na vanua vakatokai na isolating place. Ya tale ga na ka era vakabauta na Jiu, ni dau gaunisala me mudu kina na idavedave ni dra. Qai sega ni mudu rawa. A mani toso mai o koya me vaqara tale na iwali leqa kei na so na veivanua. So ra qai tukuna vua, e so ra tiko qo, ira na special physicians, o ira era dau, kena dau me ra solia so na veimataqali wainimate. Ni tu vua na ilavo. A qai toso wavoki o koya me vaqara na kena iwali. Na veivanua kece e toso kina, e lako tu ga na mate. Lako tu ga na mate. Na wekaqu, rogoca. Na iwali leqa o sa kunea, ke calati Jisu. Rogoca, raici au mai, ke calati Jisu, ena sega ni muduka na leqa. Ena sega ni vakaotia na leqa, ena qai vakalevutaka na leqa. Sa lai raica o koya na yagona sa lutu tiko, sa tubu cake tiko na mate, sa tubu cake tale ga na nona dravudravua. Sa lai yaco na loma ni bai ya, sa qai raica o koya ni dara tiko Jisu e dua na mataqali kote e vakatokai na outer garment. Qo na kote era dau dara ga na bete. Qai raica tiko o koya na tutu ni kote vava e curu tiko kina na wa vulavula vakatokai na tassel. Na loma ni wa vulavula ya, sigi tiko i loma na reveni karakarawa vakatokai na Blue Ribbon. Vei ira na Isireli, qo na sai ni nodra vakarokorokotaka na Kalou, na wa vulavula e dusia na bula savasava, se na bula ni yalododonu, the righteousness. Na reveni karakarawa e a dusia na vosa ni Kalou. Ke o raica na iVola Tabu, qo na mate beci. Ni dua e tobo vua na mate qo ena loma ni bai ni vanua da tu kina qo, ena kau vakatikitiki. Vaka toka na COVID. Da kila na gauna ni COVID, me vaka na ka e vunautaki tiko na bogi. Sa lala kece ga na waqavuka, lala na valenivolavola. Sa ra lai tu ga va na isolating place. Vaka sara ga na mate qo. Baleta ni dua e kila ni tiko vua na mate qo, o ira ga era kabiti koya, kei na ka e daramaka, kei na isulu e vakayagataka, kei na vanua e tiko kina, na vakatokai me tawa savasava. Ia ko qai sega ni via tukuna, baleta lakolako na kau lesu tale va na isolating place. Sa rawa ni ko dabe tiko nikua, sa rawa ni o vaqara tiko so na iwali leqa, sa kulia tiko mai, sa vaka e voraki vei iko. Ko na nomu yakavi mo sa mai luvaluva kina loma ni rara qo. Mo kaya, Turaga, au sa na vakarau cava nikua? Na wekaqu, na totolo ga ni nomu cava, na totolo tale ga na nona sa tekivu na Kalou na bogi nikua. Ko raica tiko mai o koya na kote. Qai curu mai o koya na maliwa ni udolu. Multitude means thousands. Sega ni rawarawa, baleta dua na iwase levu ni nona dra sa lako tani mai vua, baleta na mate e tauvi koya tiko. Sa qai bolea o koya me ciki mai na kedra maliwa na multitude. E yakavi nikua, sa tekivu yavalata tiko na yalomu na Kalou. Kakua ni ko madua, kakua ni ko rere, kakua ni ko yalolailai. Sa tiko na Kalou na bogi nikua me muduka na idavidave ni nomu leqa, na idavidave ni dredre e lako curuma tiko na nomu bula. Sa qai cici mai na gone yalewa qo me ciki mai na kedra maliwa na udolu. Nona gu tiko mai qo me mai tara na reveni karakarawa se na wapelu, na kena vakadewa vakaivolatabu. Dusia tiko na vosa ni Kalou. Vaqo na ka e tukuna qo o koya e loma, o yau meu na tara ga na tutu ni sulu nei Jisu, au sa na bula. E yakavi nikua, nomu tu na digidigi. Nomu na bula na vakatau ga vua na nomu vakatulewa. Nomu na calata na veisotavi ni Kalou, ena vakatau tale ga na nomu vakatulewa. Ka tiko na iVola Tabu sa qai vakaio o koya me dodo mai na ligana. Na gauna ga e tara kina o koya na tutu ni sulu, a qai curuma mai na qaqalo ni ligana na kaukauwa ko tu vua na bele ni sulu qo. Kena curu mai ya, mai muduka vakadua na idavedave ni dra ko e vure tiko mai ki vua, ka vakavuna tiko kina na tauvimate qo na turu ni dra balavu. Da rogoca tiko na bogi nikua, when you come to Jesus tonight, come as you are and come with emptiness, because your fullness is in Jesus. Waqa tiko qo na cina, coba tiko mai muri na PowerPoint kei na power box, cici tiko mai kina na rorogo qo. Waqa tiko qori na cina e yasamu, voqa tiko yani na speaker, na loma ni speaker lelevu ra tiko qo. Baleta na cava? Ni ratou set up i kena cauravou, ratou set up taka kece ga na wa, na ka kece. E se bera ni yavala, se bera ni curu yani na kaukauwa, baleta na cava? Ni se bera ni coba na three fold pin vua na power box tiko i muri. Na loma ni wa kece qo, sega ni dua na ka e tiko i loma, na kaukauwa e tiko vua na power box. Na gauna ga ratou vakacobara kina na three fold pin vua na power box, qai dara mai na loma ni three fold pin na power, ko qai waqa kina na cina, rogo yani na speaker, ko qai yaco kina na lotu na yakavi ni siga daidai. Na ka au via kaya vei kemuni qo, kevaka o sa vakaio dina mo cava, when you come to God, come with emptiness. Lako mai na dela ni lala, ko ni ko leqataka na ka sa vesuki iko tu mai vakabalavu, na Kalou ena vakaotia nikua. Baleta na kaukauwa e tiko vei Jisu. Kaukauwa sega ni tiko vei iko, kaukauwa tiko vua na Kalou. Lako mai vei Jisu nikua. Ko sa tu vakarau me sa na tekivu. Da rogoca tiko na bogi. Era qoli tiko mai na bogi. Me yacova na mataka, yacova na siga levu tutu. Sega sara e dua na ka e rawata. Baleta na cava? Koya e boletaka tu ga na nona kila ka. Boletaka tu ga o koya na ka e tu vua, na ka e kila. Na ilakolako vata kei na Kalou, sa gadrevi ga na nona kila na Kalou. Sa gadrevi ga na kaukauwa e tiko vua na Kalou. Au vakavinavinaka na yakavi ni siga daidai, ni gauna sa lai yacova kina na vakatagedegede ni sa raica koya. Baleta o koya e dua na dauqoli, vei kemuni na tiko qo ena cau bicibisi, ira na tiko i baravi, rawa ni ra kila. Ni dua e sa vinakata me lai qoli, sega ni tu ga vaqo e kusikusima me sa lako i wai. Sega, o koya na raica na draki. Koya na kila koya oqo na gauna dau katoa kina na veimataqali ika cava ga. Oti ya sa qai toso. Sega ni tu ga sa via kana ika me sa lako i wai, sega. Baleta o koya na nona bula na dauqoli. Nona baravi, na nona vanua ni vurevure ni bula, nodratou bula vakamatavuvale na qoli. Sa kena ibalebale, sa matata tiko vua na ka kece me baleta na bula ni rawa ka vakagonedau. Ia na siga oqo, qai gole o koya ena gauna sara ga e dodonu ga me gole kina vakatamata. Ia gauna cala ni Kalou. Da kila na kena italanoa ena bogi ni vakamacalataki tiko ni o koya e gone ni baravi. O lako tu yani o Jisu na gone ni colo, rau qai veitalanoa. Qai vaqo o Jisu vua, dua na ka dou sa bau rawata. Qai kaya o koya, au a qoli tiko mai na bogi, mataka lailai, lai siga levu tutu, sega ni dua na ka au rawata rawa. Cavuta tiko o koya na vosa oqo, au a qoli tiko mai na bogi. Na lakolako vata kei na Kalou na wekaqu. Na cau bicibisi, se o cabe mai Rakiraki, se o lako mai Navalau, se o lako mai Matasu. Ke o sa vinakata nikua mo mai sotava na veisotavi ni Kalou, iko mo mai lala sara ga ena bogi nikua. Ko tale ni qai via laveta mai e dua na ka. Mo kaya, au boletaka qo, au boletaka qo. Ka koya, au a qoli tiko mai na bogi me yacova na mataka lailai, lai siga levu tutu. I caught nothing. Rogoci au na yakavi nikua. Ni ko sa vakaio mo mai cava, baleta na Kalou e via tekivu. Ke sa tekivu na Kalou, iko mo kakua ni ko kune. Se via kaya ga o Pita, au a vakayagataka na noqu ivola ni qoli, se na noqu experience ena qoli mai na bogi, lai yaco na mataka, au qoli siga, lai yaco na siga levu. Sega ni dua na ka au rawata. Lululu mada vei koya na me tukuna sa, mo tukuna vua, e sega ni dua na ka au rawata o iko. Sa qai vaqo o koya, Turaga, ena vuku ga ni nomuni vosa. Se via kaya o koya, na mataka sara ga nikua, au sa basuka noqu ivola. Nikua me basu nomu ivola ni kila lalai tiko qori vei iko. Vakavuna tiko kina mo vakafenisi, o bese tiko kina soli bula. Ke o dro tiko mai na rua na bogi sa oti, qo sara ga na bogi o sa na mai tobo kina. Na ka mo cakava, drasuka nomu ivola makawa tiko qori. Baleta qori na ivola ko na vakavuna mo sega ni ciqoma na ka vou ni Kalou. Kalou sa via toso vou vei iko nikua. Sa via cakava e dua na ka veivakurabuitaki vei iko nikua. Rogoca na ka kaya o Jisu vua, taura cake na nomu lawa, biuta na imatau ni waqa. Ni ko cici ga o iko vakataki iko, o na sega ni donu tiko ena mata ni Kalou. Kaya na kena vakadewalagi, put your net on the right side of the boat. Ni ko calata na Kalou, o na lako tiko ga na wrong side, negative side, bad side, curse side, sickness side. When you miss God, you miss everything comes from heaven. Ni ko calata na Kalou, o calata na vinaka, o calata na veivakalougatataki, o calata na veilaveti, o calata na bulabula vinaka, ni ko calata na Kalou. So vei kemuni tiko nikua, tiko vei kemuni so na mate. Vosa tiko vei au na Yalo Tabu meu kacivi kemuni. Sa sega ni rawa tiko mai valenibula. So sa kila ni sa sega ni rawa mai valenibula. Rogoci au. O qai vaqara tale tiko e so na valenibula tu wavoki ga vei dovu qo. Hello? tukuna vei koya tiko sa mai yadra. Kevaka sa cava o vuravura, gole mai vua na Kalou, ko tale gole vua na tevoro. Emeni. Dau talanoataka tiko dua na vugoqu, ratou cici koya sara na drau mai. Baleta ni tukuni tiko e dua tiko mai kea, dau veivakabulai. E sega ni veivakabulai na yasana ni Kalou. Veivakabulai tu ga na nona dau raica tu na veika ena tu na vuravura vakatevoro. Tokai vakarau curu sara ga me ratou sevusevu. Se tu ga ko koya tauvimate loma ni keria. A oti na isevusevu sa kama o koya loma ni vale. Dou kauti koya mai, dou tiko mai. Tokai rai mai loma ni keria. A cavuka tu na icegu ni vugoqu. Da rogoca tiko na bogi na veivakalolomataki ni tevoro. Koya na yakavi ni siga daidai, iko mo mai cava? Basuka laivi na mai vola makawa, na vola ni kila, na vola ni ka o vakabauta tiko na gauna oqo. O Jisu ni sa gole mai, sega tale ni dua e gadrevi me laveti cake e matana ki vua e dua tale na Kalou, sega, o koya ga. When God comes, you have to exalt him and no other God except Jesus. Ka koya ena vuqa na nomuni vosa, au sa na viritaka na lawa. Au sa sega ni cici qo na noqu kila ni vagone dau. Au sa na sega ni viri qo. Raica mai. Baleta niu susu i ke, au kila na qoli i ke, au kila na mataqali ka cava tiko ena drano qo. Sega. Au sa dabe qo ena vosa ni Kalou. Ka koya ena dela ni nomuni vosa, au na viritaka tale na lawa. Se via kaya o koya, nikua sara ga sa oti kina na noqu kila ni qoli. Na ka oqo na cobicibici, na lawa na kena meca na ika. Na ika o koya e rerevaka na lawa. Au sega ni raica me vola o Jisu, taura nomu lawa, tosoya ni vakalailai, vaqara na qele ni ika, oti a qai biuta. Sega. The Bible says, put your net on the right side of the boat. Se via kaya na Kalou, na vanua vata tiko ga ya, biuta tale kina nomu lawa. Na siwa, era dau ciciva mai na ika na baca. Oti au sa qai siwa maleka kina, se siwa duna, se siwa vo. Qo e qoli lawa. Kena ibalebale, na ika e dau drova ko koya na lawa. Emeni. Rogoca tiko na revelation sa lako qo. Ko sega ni via vakayagataka na nona kila. Yalovinaka sara. Kila niu a masulaka dua na cauravou me lako na British Army. Oti a sa lako vakatolu o koya ki vua ko na turaga, ko na dodonu me solia mai na ilavo. Sere Lifuaia na loya mai Suva. O koya na nona tiko o koya na loya ni nodratou mataqali mai dua na koro mai Monasavu mai Waibasaga. Qai au tarogi koya, na cava au vinakata meu masulaka vei iko? Sa sega ni kere tiko na ka kece, sa vo sara tu ga na vo noqu vodovodo e 3000 vakacaca, voleka ni va. E meu lako na mataivalu i Igiladi. Au kerekere mo masulaki au mada, qai vaqo vua. Au rawa ni masu ga, na ilavo sega vei au. E au, na noqu itavi ga mo masulaki iko. O koya ga tu mai cake qo, o koya na qai veivakarautaki vua na nomu leqa. Ka vaqo o koya vei au, talatala, au kerekere mo masu, baleta au sa lako oti mai vei na loya ni neitou mataqali o Sere Lifa. O koya e lewa tiko na ilavo. Ia na ilavo, sega ni dau soli wale, dau soli ga vua na oga ni mataqali. Kevaka soli vua na tamata e dua, na sega ni rawa. Au sa vaqo vua, sa o lesu mai vakavica, vakatolu. Au vaqo vua, sa qai vo kena kava. Oti ga na masu qo lako. E? Lako. Nomu na lako qo, Sere Lifa sa na solia mai vei iko na ilavo. Oti a keirau masu. Na neirau masu ya, sa turu, sa duru tu o koya, sa vakarau lako, sa vaka tale qo o koya vei au. I vakacava kevaka qai sega ni solia mai? O lako, sa na solia mai o koya. Lululu vei koya tiko e yasamu. Tukuna vua, basuka nomu kila makawa. E cava o vinakata meu masu ga qo me rebo e matamu o Sere Lifa me qai rawa ni vakarawarawataka na nona solia mai na ilavo? A mani lako o koya. A ko lai dabe tu na nona office. Curu mai tu o Sere Lifa, raici koya, curu tale i loma. Cavuta tiko ga o koya na yaca i Jisu. Curu tale mai kena karua, raici koya ni dabe tu i tuba, curu tale i loma. Curu mai kena katolu, raici koya ni dabe tu i tuba, curu tale i loma. Qai curu mai kina i kava, sa qumi tiko mai ligana na jeke me mai solia vua na gole qo. Qai oti ga sa cici makovi au, talatala, sa rawa, sa rawa. Au vaqo vua, na Turaga sa biuta rawa tiko vei iko mo rawa ni ko kila ni o koya na vanua sa cava kina na tamata, ya na vanua qai tekivu kina na Kalou. Gauna qo sa tiko mai Igiladi, sa lai vakawati, vakavuvale, sa vakaluveni. Qo na ka rawa ni cakava vei iko na Kalou. Vakatikitikitaka na nomu kila. Amen. Ka kaya vei Pita, biuta nomu lawa na mata ni waqa. Au sa vakamacalataka oti tiko ni sega ni kaya vei Pita, vaqara na qele ni ika. No. The Bible says, put your net on the right side of the boat. O ira ga na ika ra vuni tu na gauna e sega kina o Jisu. O ira ga na ika a ra vuni tu na gauna e qoli tiko kina o koya mai na bogi me yacova na mataka, me yacova na siga levu tutu. Na ika vata ga qo era qai ciciva mai na lawa nei Pita. Amen. Ni tubu tu na lawa i cake, na ika i ra. Au sa kaya oti, na ika e ciciva ga na siwa, sega ni ciciva na lawa. Ko qo sega, na lawa i cake, na ika, vaqara tiko na ika na vanua me lutu kina na lawa. Vaka-228 na Cobicibici, sa kaya oti na Kalou ena gusu i Mosese, na veivakalougatataki oqo ena cicivi kemudou mai. All this blessing will run to you and overtake you. Cava na bogi nikua? Mai cava? Ni ko cava na bogi nikua? O na raica na Kalou ni sa tekivu. Yakavi ni siga daidai, o na kaciva tale eratou le lima na cauravou. Dou tiko na bogi nikua, dou qito. Dou kacivi tiko na bogi. Lako tale mai na bogi nikua. Tou na mai duavata ena masu. Kalou na dola katuba na vuku ni qito. Kila ni vunau tiko mai dua na koro mai Nadroga, mai na veisabasaba. Ena 10 vakacaca na yabaki sa oti. E voleka tiko na 10 vakacaca na yabaki sa oti. Au vunau tiko mai kina e dua na koro mai veisabasaba. Otioti sara ga ni bogi au vunau kina na bogi ni Siga Tabu. Au qai kaciva dua na cauravou dau qito. Iko lako tiko mai mo mai trial. Na timi ni Viti. Au sega ni kila na vanua au tucake tu kina. Na gauna ya sobu mai kina dua na cauravou ni Nadroga ni veisabasaba mai Niusiladi. Lako tiko mai trial vua na timi ni Viti. Nona sa lako tiko mai o koya, vodo mai vua na lori. Nona koro ga qo veisabasaba. Sa yaco sara ga i Natadola, qai kaya o koya ki vei draiva ko rau lako vata tiko mai, daru lako sobu mada ena koro. Sa qai 5 ga na miniti nona sobu na cauravou qo me duri tu na bati ni gaunisala. E sa ni hall qo na vanua au vunau tu kina. Sa lako na kaci. Au qai kidacala ni sa curu mai na katuba ni valesoqo. Tamani cauravou balavu. Sa mai duri tu e mataqu. Au sa kalawa sara ga ni sa kaya o koya vei au, o yau ni kaciva tiko. Sa masulaki koya, oti noqu masulaki qai kaya vua na Kalou na, ena vakatara mo dara na siqeleti vulavula ni Viti. Na nomu na dara na siqeleti qo, o na qai cegu ga mai ni ko sa qase. Qo Apisalomi Ratuniyarawa. Au kila ni gauna lako kina o koya me lai trial, nona curu tiko mai ya, me yacova sara tiko ga mai na timi ni Viti koya lako qo sa qai mai lutu kina. Kau kaya gona o koya vei au niu vunau tiko mai Sanasana na vica na macawa sa oti. Kaya o koya, talatala, sa dua na ka na ka e cakava na Kalou. Au vakila, dina beka niu sa qase. Ia, na kaukauwa e solia tu vei au na Kalou meu toso tiko ga kina, e sega ni cava rawa. Baleta na iVola Tabu e kaya tiko vei keda na Aisea 40. O ira era waraki Jiova, era vakaukauwataki tale. Era cabe cake me vaka ra vakatabana vakaikeli. Cici tu sega ni oca, lako tu sega ni malumalumu rawa. Kevaka o sasaga tiko ena qito, o na oca na sasaga, na wekaqu. Tovolei Jisu mada. Mai vakaio mo cava? Nomu kalougata na cicivi iko mai, ni ko vakaio, mo sa basuka nomu kila makawa ni veika ga o kila tiko. Sa biuta dua na vakatulewa na bogi nikua. Mo sa vakaiotaki Jisu. Sa na mai tavo tu na bati ni Wasa Damudamu. Sa vakuru tu mai muri na mataivalu nei Fero. Sa na mawi na nuku. Sa na matau na nuku. Sa tu e matara na wasawasa. Era qai tagi vei Mosese. So na gauna ni sotavi keda na dredre, a ka e votu tale tu mai vei keda o Ijipita. Tiko a kua ga ni lotu. Noqu ga mai lotu qo sa levu sara na noqu leqa. Ia e vinaka. Sa kaya tiko na turaga na qase levu na bogi, na Joni 16:33, na cava ya? Mai vuravura na sotava kina na dredre. Lululu vei iko tiko sa, mo tukuna vua na leqa na sega ni oti. Qai oti ga na leqa ni ko sa siro loma ni davuke. Ira kece ra sa dadabe tu vei na ibulubulu, sa sega ni dua na nodra leqa, sa ra waraka tu ga na isau ni nodra veiqaravi. Me ra lai colata na drano bukawaqa mai eli se na koro ni bula tawamudu. Ke taroga mada ga e dua e davo tu loma ni davuke, o cei na yacamu? A sega ni tukuna mo ka na yacana. Ke dau qito mada ga mo kaya vua, ciko na bolo sa vakarau paseni qo, sega ni rawa ni ciko rawa. E sa vanua ga ni dadavo, sa vanua ga ni wawa. Ke o tiko vuravura, o lotu se sega ni lotu, o vakabauta na Kalou se sega, o tu vakavanua se o veiliutaki, na dredre na sega ni yali. Ka na karua ni cegu ni tiki ni Vola Tabu ya, ia dou vakacegu. Dou vakacegu, bogi nikua, na Kalou ena solia vei iko na vakacegu. Sega ni dua tale na vanua o na tomika kina na vakacegu na wekaqu. Vakacegu era solia o vuravura vakalailai ga. Koya so era dau sa vaka me ra nuitaka tu na nodra veisaumi. Au sega ni tukuna ni cala na cakacaka vinaka. Macawa lala, macawa tawa, macawa tawa tarai iko na vakacegu. Macawa lala, tubu nomu dra. A votu ga vei iko 5 na dola, sa kerekere mai o bubu. E bubu, me dua na seso ni kequ boqo. Iko tiko vei iko 5 na dola, via maroroi tiko me dua tale beka na ka mo volia. Sa warai lavo. Sa ai seni ko iko. Lululu vei iko tiko sa, tukuna vua kakua ni dau teitei seni. Ha? Sa o lasu. Na ilavo iko. Sa warai lavo. Ai, na ilavo iko qori. Baleta na cava? Iko ravita tiko na ka o nuitaka ni tu i vuravura. Amen. Na wekaqu, au vakabauta ni Kalou na sotavi iko na bogi nikua. Se o lako mai na rau, se o lako mai na Narikoso, se o lako mai na Viti Levu. Amen. Se o lako mai Savusavu, lako mai. Kalou na sotavi iko na bogi ni siga edaidai. Tu vakarau sara tu ga o koya me takoso, me tekivu nikua. Rogoci au. Dua na ka na vakarokoroko tu vua. Sega ni rawa vakadua ni doka, ni siova o koya se me veitaliataka na nomu vakatulewa. Dua na ka na vakamuri iko tu mai vakabalavu. Na cau bicibisi, na loma ni vica vata na yabaki oqo, e muri tu mai vakamalua na Kalou. Sa vaka sa raici iko o koya ni ko sa colata tiko dua na taga tavioka beka, se taga vatu, se taga qereqere. O sa cola tiko, ko qai muri tu vakamalua. O iko lutu i ra, tucake, me vaka na drama da sarava tiko i ke. O lutu, o tucake, o cola tiko ga. Koya na sega ni rawa ni dua na nona kaukauwa se siova na nomu vakatulewa me kaukauwa. Ei, solia mai vei au. Meu cola yani. Ko na waraka na nomu vakatulewa. Raica, au sa tu na mata ni katuba ka tukituki. Siga kei na bogi. Tukituki tu o koya. Au dau talanoataka tiko dua na cauravou backslide. Koya dau sega ni vinakata o koya me lotu. Na backslide, da sa rogoca tiko na rua na bogi sa oti. Ni ko sa biuta na Kalou, le vitu na yalo velavela ratou vesuki iko. Ena vauvata koya na nodratou na qai biubiu na le vitu ya ni ko sa via lesu tale mai. Ena taura na kaukauwa ga ni vosa ni Kalou. O dau tukuna vua, veisau. O koya dau yadra tu ga vua na bati ni wavu ga ya i Tabu City mai Suva. Veisau, ka o koya, au na qai veisau talatala. Dua na siga na qai veisau. Cici tiko o koya dua na gauna, ratou mateni tiko vata kei iratou na nona ilawalawa. Loma ni gaunisala, qai coqa na lori, na 2021 ya. Na coqa ni lori ya, e write off sara na taxi. Eratou bula kece, eratou mavoa. Koya na qai sobu ga vaqo sa taubale tu gaunisala na levu ni nona rere. O ratou nanuma de sa leqa na nona vakasama. Tou qai vakacivi koya yani, sa taubale tu ga o koya, taubale. Ka lai yaco koya na nona taubale tiko ya, na nodratou sa coqa ya, qai ka koya qai siqema na nona kauwai na Kalou. Me solia tale vei au dua na gauna. Keirau ga mai sota ya sa vakatutusa o koya, kere veivosoti. Sa kaya o koya, au sa vinakata meu sa toso. Mai toso. Toso vakalailai ga na loma ni vica ga na vula, December na yabaki 21, 2021. Mai lutu tale kina o koya. Backslide, ke o lutu tiko na liga ni Kalou. Nikua me sa mai bulu na lutu ya. Iko mo sa tekivu nikua. Lako mai vei Jisu, baleta o koya e via vakayagataki iko vakavinaka ena cakacaka ni nona matanitu. Ka tiko o koya na gauna kau sa mateni kina, au sa sega ni vakilai au. Au sa vodo vata dua na taxi, keirau vodo vata kei na draiva ni taxi kauti au. Au sa lako yani, au kaya vua, Koronivia, lai sobu. Noqu sobu ya, au sa sega ni vakilai au tu. Au sega mada ga ni sobu ena taxi. Sa sobu ga o taxi driver, lai tukia na mata ni noqu katuba. Cici mai neitou na, mai sobu ena taxi. Sagai au neitou na mo curu i loma. A sega ni rawa. Au sa mani davo tu ga i matamata. Au qai kidacala talatala. A duru tu i mataqu dua na turaga loaloa levu. Au raica na duana. Au raica, au raica na uluna, au warerecia. Au vaqo vua, de ulu sega beka. Vaqo o koya vei au, Delasau. Yaca ni gone qo Delasau. Veisau, deu tai iko mo mate. Qai lade vakasauri. Ka koya, e yali vakadua noqu mateni mai na gauna ya me yacova na gauna oqo. Ka lotu kaukauwa sara tiko na cauravou oqo. Backslide. Vakatulewataka mo cava na bogi nikua. Baleta ke o na sega ni via cava ena so na ka sa o lako curuma tiko na gauna oqo, ena yasa ni nomu bula, e yasa ni nomu vanua ni cakacaka, e yasa ni nomu matavuvale, se na yasa ni nomu koro, sa dusia tiko mai vei iko, o veivutuni. Yakavi ni siga daidai, qo na nomu yakavi. Ka tukuna na iVola Tabu, na gauna sa ra tagici i Mosese kina me kauti ira lesu i Ijipita. Na wekaqu, ena yakavi nikua, kevaka tu ga na bula, kevaka tu ga na rai, au vakatututaka e matamu na bogi nikua, lako mai vei Jisu. Ko ni sotavi iko na dredre, o qai via lesu tale ki vuravura. Ka vaqo o koya, sa qai tagica na Kalou. Ka vaqo na Kalou vua, tukuna vei ira noqu tamata me ra toso i liu. Tell the people of Israel, Lako Yani 14, to go forward. Vaqo o koya, na cava tiko e ligamu? Ka vaqo o Mosese, the rod. Stretch the rod towards the sea and divide the water. Sa cici tu na vakasama nei Mosese. Kevaka ena sega ni dua na ka na caka, na mataivalu nei Fero era na yaco mai, keimami na vakamatei, ke sega, keimami na kau lesu. Me keimami lai bobula. Keimami sa vuturi ena loma ni 140 na yabaki. Neimami tu mai na vanua oqo, keimami sa cata na bobula, keimami sa vinakata na galala. Rawa ni ko tiko na bogi nikua, vesuki na ivesu ni veika eso e vakabobulataki iko tiko. Jisu ga na dauniveisereki. Joni wase 8, ni sa sereki kemudou na Luvena, dou na qai sereki dina kina. Sa qai laveta koya na ititoko. Na ucu ga ni ititoko oqo vei keda na vakarorogo na bogi ni siga nikua. Qai toso kina dua na cagi. Na ititoko na kau madu. Rogoci au. Na ka kece e tu i vuravura oqo, they all listen to him. Na ka buli, na ka bula, na ka kece e vakarorogo tu vua na Kalou. Ka buli, na ka mate, even the dead things, they listen to him. Ke sa rawa ni vakarorogo na yago ni dua na tamata mate ena loma ni bulubulu ena bogi, ni vosa yani na Kalou, kena ibalebale, nomu dredre qori e ka sumidi vei Jisu. Nomu leqa qori e ka lailai sara vua na Kalou. Sa vo ga o iko mo lako mai, mo mai kaya vua, Turaga, au sa na cava na loma ni rara oqo? Mo lai sa na tekivu. Qai toso dua na cagi. Na ucu ni titoko vakatokai na cagi ni tokalau, the east wind. East dusia na icabocabo ni matanisiga. Dusi Jisu. Na cagi dusimaka tu ga na Yalo Tabu ni Kalou. Qai biliga na wai. Biliga na wai. Lai biuta na wai me vaka na suva. Qai vakacevatataka na wai sa na mawi. Vakacevatataka na wai sa na matau. Na cagi ga ya qai vakamamacataka na boto ni sauloa e ra. Ka vakadavora dua na highway. Rogoci au, rogoci au. Na highway sa tu rawa tu. Sa waraki tu ga me cava na Isireli na bati ni wasawasa. Qai cega ga o koya na wai. Sa ra sarava na highway ni davo tu. Na nomu blessing sa tu oti tu. Efeso wase 1, na Kalou sa vakalougatataki keda oti ena ka ni veivakalougatataki ena veiyasana vakalomalagi ena vuku i Jisu. Nomu promotion, nomu cakacaka, nomu lako i vavalagi, nomu vuli vinaka vei kemuni na gone ena yakavi ni siga daidai, sa caka oti tu. Au kila ni vunau tiko mai Levuka, mai Kadavu, ena vula o Tiseba na yabaki sa oti. Au vunau tiko e loma ni rara, oti tiko na veidigidigi ya. Na gauna sa vunau tiko kina, au qai tukuni yalotaka dua na gone lailai kalasi tolu beka se kalasi va. Au a vunau e Levuka, oti a qai soli bula na gone lailai qo vata kei tamana. Rau qai lako yani, mataka lailai ni Siga Tabu, rau lai solia vei au na dua na $50. Rau vaqo vei au, qo na noqu sore ni kau, au na veitarogi ni siga Moniti. Au qai masulaki koya, au vaqo vua, vica nomu lesoni? Na va. Iko na pasi kece na va. Au qai lako yani Tusiti ni sa oti nomu veitarogi, qai lai dua na daru masu ni vakavinavinaka. Oti a veitarogi o koya na Moniti, Tusiti au lako vua na koro qo mai Muani. Au qai lako yani, sa suka tiko mai na vuli, sa roqo tiko mai na gone qo na nona file. E va na nona lesoni. 300 kei na 498. Au qai tukuni yalotaka tiko e dua tale na koro mai Nabukelevu, Nasau. Au kaya vua, au kaya vei ira na ka e cakava na Kalou vua na gone qo. Dabe tiko na bati ni rara dua na cauravou kalasi vitu. Ni oti ga na lotu ya sa kaya o koya vei tamana, Ta, tarai au sara ga na tukuni yalo na italatala. Ke sa rawa ni rawata na gone ya, baca mai qo keitou veitarogi. Au sa na lai lolo qo me siga Moniti, Tusiti, Vukelulu, Lotulevu keitou veitarogi. Au sa na lolo. Ia na gone qo, rogoci au. Dau nona itutu na loma ni kalasi, na tauri uli, na vovoleka ni va na uli, na naba tolu va na uli, dau tu ga i muri. Qai dua tiko ga na gone yalewa dau matai tiko ena kalasi vitu, ya, kalasi ono, ratou kalasi va tiko mai, tekivu sara ga mai na kalasi dua. Matai ni siga lolo kina o koya, karua ni siga lolo, katolu ni siga lolo. Rau qai mai talanoa tiko vei au na itubutubu na ka e yaco. Qai lako o koya na vuku na Lotulevu ya me lai veitarogi. Cava na veitarogi? Matai. Vakasausau. Cici mai na gone yalewa qo mai veibavei, head teacher. Ei, kemudou veikilai vata kei koya? O yau sega ni vakabauta, baleta sa ono mai na yabaki qo noqu matai tu mai. Qai kena ikavitu sara ga qo, au sa naba rua kina. Dou veikilai vata kei koya? E sega. Rikau na maka. Rikau na maka. Matai tiko ga o cauravou. Emeni. Cauravou, gone yalewa. Sa naburaka na tagi o tinana, sa mokolaki koya, tagicaki koya. Isa luvequ. O yau ga, au dau kesitaki iko tiko. Luluva e dua na nau tiko dau kesitaki makubuna. Ulukau, lialia, vakamamaoka kakana. Warai dua na bebu. E iko na bena. Ha? O keda na kaivi dua na ka na gusu ni curse tu vei keda. Ni sega ni dua na ka rawata mai na gone sa tau ena vosa. Dua na baka, dua ni viti, tei, tei, baka. Sa namoraka na tagi o tinana, baleta na cava? Luvequ, au sega vakadua ni vakabauta na ka o rawata. Au qai vaqo o koya vei tinana, na Kalou ga. Au a cava? Baleta niu sa tu i muri. Au qai solia na galala me tekivu na Kalou. Loma ni wasawasa ya, qai vakadavora kina na Kalou na gaunisala. Na yaloma, na dredre, na ka e tara tu mai na nodra bula na Isireli, mavoicala. Baleta na cava? Sa tadola na gaunisala loma ni wasawasa me ra takoso kina. Na ka e vakavuna me dolava na Kalou na wasawasa ena boto ni sauloa. Baleta ni ra cava? Iko na sega ni sarava vakadua na miracle cecere ni Kalou me sereka vei iko until and unless you come and surrender. Ko na bogi se na vula ni lialiaci. A balavu tiko nomu toso. Te rairai o sega ni vakilai iko tiko. Dua na vanua au na tukuna vei iko na iotioti ni vanua o rai kina bera ni ko lako mai. Iko a raiva na iloilo. Ni ko tu cake ena mata ni iloilo, na iloilo ga na dusi iko mai. Sega ni dua tale na dusia na iloilo, ko na tukuni iko ga mai. Iloilo sa lako tu yani ko. Kevaka o vakaio mo via tovolea na ka vovou, surrender na bogi nikua. Ni ko cava nikua, o na qai raica na kau madu, na kau beci, na kau ka raici sobu tu ni ka mate. Qai vakayagataka na Kalou na ka beci qo me tawasea na wasawasa. Kaya tiko na iVola Tabu, sa lako na veisureti, sa yaco o Jisu na loma ni bai ni soqo ya. Baleta o Jiova Sama sa tu rawa i kea me sotava na nona bula na cauravou oqo. Ni kila o koya ena cava koso na iqaiqai. Ko ni ko vakadinadina, yalovinaka na wekaqu. Tauri Jisu rawa na gauna oqo. Ke ni sega ni yaga o koya vei iko na gauna oqo, someday, sometimes, ena qai vinaka kina o Jisu vei iko. Tauri koya rawa. Baleta na mo vakatulewataka mo tauri koya nikua, na gauna ni nomu dredre, koya na qai defend-taki iko. Au vakavinavinaka. A lako tiko ni sa maca na waini. Amen. A qai vaqo na marama na tina i Jisu vei iratou na dauniveiqaravi. Ka kece ga e tukuna vei kemudou ko koya, dou kitaka. Rogoca, cavuti tiko na vosa qo the seven. The seven, tolu tu na ka e kilai tani kina seven. Matai, they are called to serve. Kena ikarua, they are the doer of authority. Kena ikatolu, they never question authority. Na bogi nikua, me tiko vei iko the seven heart mo lako mai kina vua na Kalou. Ni ko vakaio mo lako mai, ni ko sa vakarorogo tiko mai nikua, ko ni ko via kila tale o cei vunau tiko qo. Baleta o yau nona mata ga na Kalou na bogi nikua. Au vakavinavinaka ni gole vei iratou na seven. Baleta era dau sega ni vakataroga na lewa. Era sega ni ra lomalomaruataka na ka vakayacora. Ke sa yavalata tiko na Kalou na yalomu, na vosa ni Kalou oqo, tu cake mai na vanua dabe tu kina qori. Lako cake mai. Be the servant of authority. Or be the doer of authority. Ratou takiva na wai. Ratou vakasinaiti na loma ni saqa e ono, baleta na iwiliwili ni tamata tiko loma ni vanua ni soqo ya. Sinai vutuvutu vakadua na ono na saqa, baleta ya na saqa ko sava kina na yavadra na Jiu. Ira na Jiu era dau sega ni ra qarava wale dua na soqo me dau sava na yavadra na gauna era curu yani kina, me tiko na wai. Ia, era dau sega tale ga ni ra vakayagataka na Jiu me savata tale na yavadra Jiu. O ira sara ga na seven ena nodra cakacaka. Sa qai cakacakataki koya ga o Jisu. Kena ibalebale, na iwiliwili tamata tiko qo, dusia tiko ga na iwiliwili saqa e ono sa lala tiko qo. Ka ko dou vakasinaita na saqa e ono ena wai. Sinai vuabale sara. Rogoci au, sa vakarau cava qo. E kaya o Jisu, dou takiva na wai, dou solia vua na master of ceremony. Amen. Dou tukuna vua na master of ceremony, rogoci au, me tovolea na wai. Sega ni vaqo o koya, dou tukuna vua na master of ceremony me tovolea o koya na wai. No. Tell the MC to taste the water. Sega ni gadrevi na wai. Gadrevi tiko na waini. Na vosa qo na taste is a sensational feeling that comes within you, comes from the food that you eat and the drink that you drink. Amen. Na gauna ga e tovolea kina koya na wai, sa qai veisautaki koya, vakataki koya. When the master of ceremony tastes the water, and the water turn itself into wine. Amen. Sa rauta me mai kaya na tamata ni Kalou o Tevita, "Taste and see that the Lord is good." Raici au mai, keirau ni raici au rawa mai. This is the water. Au vunautaka tiko na bogi nikua na wai. Na kamikamica ni nomu bula na cobicibisi. Na kamikamica ni nomu bula na Viti Levu. Na kamikamica ni nomu bula na rau. Na totoka kei na tale ni vuvale. Mataso. E tiko ni ko mai tovolea na vosa ni Kalou. Kaya na iVola Tabu sa qai veisautaki koya ga, vakataki koya na wai. Ni sa tovolea o koya. Ena mudu nikua na davedave ni dredre. Ena qesa nikua na kenisa ke o tauvi kenisa tiko. Ena vakadavora vakavinaka nikua na Kalou na idavodavo ni gone ke o sega ni vakaluveni. Au a masulaka mai dua na rua na veiwatini mai Kadavu na vula o January na yabaki qo. Walu na yabaki rau sega tu ni vakaluveni. Au qai masulaki rau mai Naceva, dua na koro mai Naceva, o Kadavu koro. Au qai kaya vei rau ena gauna vata qo, ena yabaki mai oqo, drau na ciqoma kina dua na isolisoli bulabula. Siga Moniti, bera niu keirau cabe mai kei talatala ko veiliutaki. Keirau sota kei tagane loma ni tauni mai Rakiraki. Ka kaya vei au, vinaka vakalevu talatala qase. Sa vula lima o Radini. Keirau tiko qo e Rakiraki koro. Ni vakabulabula tiko Radini. Loma ni walu na yabaki. Na rogo vosa, na dusi ni vakalelewa. Keirau qai vakaio ga me keirau digitaki Jisu ni keirau sa vinakata me keirau cava? Me tekivu o koya. Keirau rogo vosa na veisiga mai Kadavu. Keirau dusi, keirau tabaki sobu. Ia rau sega ni lotu, lotu na neitou soqosoqo na Olisa, rau lotu dua tani tale matalotu. Au vaqo vei rau, sega ni bibi na yaca ni lotu. Bibi ga mo drau digitaki Jisu. Le ono na marama dou tiko na bogi nikua dou sega tiko ni vakaluveni. Qo sara ga na nomudou bogi. Dou lako mai. Qo sara ga sa na tekivu kina. Sega ni via kila na Kalou na yabaki dede ni nomu sega ni vakaluveni. Rau na veiwatini au walu na yabaki. Rau se tiko ga qo Rakiraki, rau kaya vei au sa totoka. Keirau sa raica na liga ni Kalou ni sa toso. Dua tale ga na marama au masulaka mai Namalata, yabaki 8. Gauna qo sa sucu tiko le tolu na luvena. Dua mai na colo sara kei Navosa mai Nubutautau, yabaki 4. Nodrau sega ni vakaluveni. Masulaki koya na 2009. Basika na gone. Qai lako tale yani oti 10 na yabaki, 2019. Sa va na cauravou. Bera na COVID, qai kaya o koya vei au, talatala, eratou le va na cauravou. Vinakata me dua na kedratou yalewa. Masulaki rau tale vakaveiwatini. 2020 sa tatara tiko e Viti na COVID ya. Au cici cake mo lai buluti na vugona yalewa. Au sa lai dabe tiko. Ni oti e dua na yabaki vinaka ni rau veimasulaki. Sa lai dabe tiko na domo ni dua na vale me vakarau caka na kana. Sa kepi cake mai na gone yalewa oqo. Yakavi nikua, nomu yakavi. Oti vakadua na madua ni koya na cauravou oqo. Oti vakadua na yaluma. Oti vakadua na nona raici sobu ni kila ni sega ni rawa ka vakavinaka. Au vakavinavinaka na yakavi ni siga daidai, bera ni cava na ivunau. Ia digitaki Jisu taumada o koya, bera ni mai maca na waini. Yakavi nikua, nomu yakavi. Rau le rua na turaga, rau gadreva tiko dua na lori. Rau vinakata tiko na lori. Rau tiko na bogi nikua, sa lako oti na loan, se bera tiko ni dua na kena macala. Rau lako mai na yakavi ni siga daidai. Na totoka kei na talei. Nona tekivu na Kalou na vakatau. Ni ko cava? Meu tania, au sa cavuta rawa na tiki ni Vola Tabu cecere duadua. Dau vakaiotaka kina o koya na nomu vakatulewa me curu yani. Ka ko raica au sa tu na mata ni katuba ka tukituki. Kevaka e dua e rogoca na domoqu, qai dolava na katuba. Na Kalou sega ni vaqo, kevaka e dua e rogoca na domoqu, niu kaci tiko yani, qai dolava na katuba. No, the Bible says, "If anyone hear my voice and open door." How can you hear the voice of the person because you only heard the voice of the knocking? Rogoci au. Sa tukia tiko na katuba ni yalomu na vosa ni Kalou. That's the voice of God. Tu cake na vanua o dabe tu kina qori. Vakaio me lako mai ke. Au yalataka vei iko na Kalou na sotava na nomu bula. Ena yakavi nikua, cauravou, goneyalewa. Levu sara na itabagone era tiko nikua, sa oti na vuli. Sa ni tiko na koro, sa ni lewe tiko ni youth, lewe tiko ni mataisoqosoqo ni mataveitokani. Ni waraka tiko na nomuni ivola me tadola mai dua na vanua. Ni lako mai na bogi nikua. Kalou sa via tekivu sara ga nikua, kemuni na dauqito. Ke sa rawa ni laveti Api Ratuniyarawa na Kalou, rawa ni laveti iko tale ga na itutu ni bula vaqito o gagadre tiko kina mo lako kina. Yakavi nikua na kena yakavi. Au na masu qo, Kalou sa na tekivu me vakayaco ka ki na nomu bula. Turaga, vinaka vakalevu, sa cava na bogi nikua. O ni sa vinakata mo ni tekivu, baleta ni ko ni sa gadreva mo ni sa tekivu. O ni sa kaya vei au meu sa vakacavara na ivunau. Keimami sa vakavinavinakataka na nomuni sa vakatala oti na nomuni vosa ena tebe ni gusuqu na bogi nikua. Ni kauti ira kece mai na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, na ivavakoso era duri rawa tiko na bogi nikua. Kakua ni dua vei ira me lako sivita na gauna koula oqo. Sa nomuni gauna donu na Kalou mo ni veitalevi, mo ni veisotavi. Vinaka vakalevu nomuni sa rogoca na neimami masu, vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Dua ga na miniti, noqu veisureti. Dua ga na miniti. Sega ni na balavu, baleta ni sa matata na vosa ni Kalou. Lako mai. Tucake na vanua o dabe tu mai kina qori. Lako mai. Lako mai. Lako mai na wekaqu, lako vei keda e dua na sere ena yakavi nikua. Lako mai, ke o tu mai na vanua buto. Sega ni vakaluveni, vei kemudou na sega ni vakaluveni ena siga ni, lako mai. Ke o sega ni vakaluveni, au sureti iko mo lako sara mai liu. Tou na vakarau mai masu vata nikua me na vakalougatataki iko na Kalou ena yakavi ni siga nidai. Lako mai. Kemuni na cauravou, na goneyalewa, sa oti beka na vuli. Sa sega tu ni dua na inuinui sa tu. Cava nikua, cava, cava, surrender. Ni ko surrender na bogi ni siga daidai, sa na qai take over na Kalou. Sa raica o Neomai ni sa cava o Elimeleki, sa mate o Maloni kei Kilioni. Sa vakila o koya ni sa muri koya tiko na liga ni Kalou. Sa tekivu tarai koya na rere kei na taqaya. A qai vakaio o koya me vakanadaku mai Moapi me sa lesu ki Jerusalemi. A tu vinaka mai Jerusalemi. Ena vanua e lesu yani kina o koya, qai kaya o koya, dou kakua ni kacivi au o Neomai. Kena ibalebale marau. Dou kacivi au ga Mara. Kena ibalebale rarawa. Lako mai. Ke o tu mai na vanua buto, lako mai. Sa rawa ni bikai iko tiko na liga ni dredre. Lako mai. Come forward. Lesu mai na marama qo. Rau mai soka i Poasa. Qai donumaka na gauna ni harvest. Au vakavinavinaka ni gauna donu ni Kalou vua me lesu mai. Lako mai. Lako mai na wekaqu, lako mai. Thank you, Jesus. Lako mai. Mai toro. Vinaka vakalevu. Ke o tu mai vale, biuta nomu mata. Biuta nomu voice. Kala mai na loma ni rara. Lako mai na wekaqu. Sa matata vei keda na vosa ni Kalou. Vakaio mo cava nikua. Ke sega ni cava o Pita, ke sega ni sega na waqa, ke sega ni alova tale na waqa, ke sega ni cava o Mosese, ke sega ni tawase na waqa, ke sega ni cava o Eka, ke a sega ni dolava na Kalou e dua na mata ni wai. Thank you, Jesus. Sa i koya, koya, koya tiko ga. Vinaka vakalevu. Lako mai na wekaqu. Lako mai. Thank you, Jesus. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Backslide. Vinaka Jisu. Ni draki vinaka. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Thank you, Jesus. Ke o sega tiko ni vakaluveni, na Kalou na vakalougatataki iko. Thank you, Jesus. Sa yaco mai vua, sa yaco mai vua. Vakacavara iko vua na Kalou. Me rawa ni tekivu na Kalou qo na bogi ni siga nikua. Sa vakalevu. Sa na taba ga na sere qo. Mata na veimasu ga. Sa vakalevu Turaga Jisu. Ni draki vinaka. Turaga Jisu. Sa vakalevu. Vinaka Jisu. Sa cava vei keda na veisureti? Dua na wase ni tamata ni Kalou ni tiko na loma ni soqoni na bogi nikua, ni sa vakayalia tiko na imatai ni loloma. Sa mai yali na kamikamica se na totoka ni dau vakila ena nona dau vakayagataki kemuni na Kalou na dua na gauna. Ni oti na lotu na bogi nikua, na Kalou da qarava, na Kalou dau vakasuka lesu tale mai na ka sa yali. He is the God of restoration. So vei kemuni dau vakayagataki koya na Kalou, se vakayagataki kemuni na Kalou na cakacaka ni vakalesu yalo. So e dau masulaka na tauvimate, e dau bula. Ke o sa yaco rawa mai na bogi nikua, e tiko kece vua na Kalou na ka kece e yali mai vei iko. Ke o sa yaco rawa mai na bogi nikua, bobo na matamu. Vei kemuni se tu mai na vanua buto, lako rawa mai. Kakua ni ko qai veivutuni me vaka na turaga ya mai Tavua, qai lako mai o koya e sa bera. Kakua ni raica cake na nomu itutu, vakasuromi iko sobu ena ruku ni vosa ni Kalou. Baleta na vosa ga ni Kalou ena qai laveti iko cake. O na ga duru tu kina qori, bobo na matamu. Vakanamata na yalomu vua na Kalou. Na vakarau duavata na nodaru masu ni vakatutusa na bogi nikua. Ke o sa vakatutusa tiko mai na rua na bogi sa oti, ena sega ni nona tarovi mo na vakatutusa tale na bogi nikua. Se o sa dau vakatutusa tiko na veigauna sa oti, rawa ni ko vakatusa tiko ga mai na tebi ni gusumu. O sega ni vakabauta na vosa ni Kalou mai lomamu. Kaya tiko o Paula vei ira na kai Roma, vakatusa mai na gusumu, vakabauta na vu ni yalomu, na Kalou na vakabulai iko. Yavavala ni vuvale, na dredre cava ga e donumaki iko tiko, sa tiko na bogi nikua na Kalou me na sotavi iko. Bobo taucoko na mata, cavuta vata kei au na masu oqo. Turaga na noqu Kalou, au vakavinavinaka vei kemuni ni ko ni mai vosa tiko vei au. Au sa rogoca na domomuni. Au sarava na noqu bula. Au vakadinadinataka, Turaga, niu sa lako calati kemuni. Au sa kerea, Turaga Jisu, mo ni vosoti au, ni vakasavasavataka na noqu bula, meu savasava ka dodonu me vaka na tamata ko ni sa gadreva. Au sa biuta e dua na vakatulewa, Jisu Karisito, mo ni sa na noqu Tui, noqu Turaga ka iVakabula. Au vakavinavinaka ni yaloqu sa vakabulai. Au sa tamata vakavoui. Au sa luvemuni. Ko ni sa noqu Kalou. Au sa tu vakarau meu ciqoma na ivotavota vinaka, na veivakalougatataki, na veivakabulai, na veisereki, na bula qaqa o ni sa solia ka vakarautaka me noqu, ena vuku i Jisu, noqu Turaga ka noqu iVakabula. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou. Keimami kila ni ko ni kauwaitaki keimami tiko na bogi ni siga nikua. Era sa vakaio na nomuni tamata, sa mai sema rawa na yalodra vei kemuni. Keimami vakabauta ni ko ni sa tu vakarau mo ni vakatala na nomuni kaukauwa kei na nomuni cakacaka mana, veivakurabuitaki, veisereki na loma ni rara oqo na bogi ni siga daidai. Vinaka vakalevu ni ko ni na vakavinakataka na veitiki ni yago kece. Vakabula na tauvimate, laveta cake na bula lutudromu, vakaukauwataka na malumalumu, Turaga. Dolava na katuba e tasogo tiko, vakavinakataka na veika sa mai kavoro, me rawa ni ra suka i ke, sa ra kauta lesu na nomuni qaqa na Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni sa rogoca na neimami masu. Masu tiko na vakavinavinaka ena vuku i Jisu, na neimami Turaga ka iVakabula dina dauloloma e duadua ga. Emeni. Laveta na ligamu ke tiko qori e dua nomu leqa. Niu cavuta na leqa, e rua tiko na kena iwasewase. Tauvimate, se na leqa vakayago, na sotavi tiko ni bula vakavuvale. Laveta ligamu, vanua ga o duri tu kina qori, ke tiko qori e dua na leqa. Laveta cake. Leqa ni ko vinakata na sasaga, ka vakailavo, se na cava ga. Laveta cake na ligamu, ke tiko qori e dua na leqa. Kua ni madua, kua ni madua. Da lako mai qo, da rogoca tiko na itukutuku ena bogi. Ke tamata kece e sotava tiko na leqa. O iko, o yau, ko e tiko e yasamu. Kevaka e tiko qori na leqa, laveta cake na ligamu. Meu raica na bogi ni siga nikua. Dou toso na italatala, dou raica na liga sa lave tiko ena yakavi nikua. Tabaki koya, tabaki koya mai. Dou toso, dou toso na italatala, kemudou na dau ni veivakalotutaki, dou na cauravou, goneyalewa, mission team. Dou raica na liga sa lave tiko. Da sa lelevu tiko qo. Au vinakata me da veimasulaki kece. Me kakua ni, kua ni biuta sobu i ra na ligamu, biuta tiko i cake. Au na tukuni yalotaka i ke, loma ni vica na, tolu beka se va na macawa sa oti au tiko mai Qamea. Qai dua na turaga, yabaki 30 na tauvimate tu. Dua na tubu e tiko na loma ni ketena qo. Qai sega ni tabaki. O koya e tabaki koya ga, au qai vaqo, tabaka ga na tikina yagomu tauvimate, au qai masu yani vua na itutu ni vunau. Kalou, qai vakabulai koya na bogi ni Vakarauwai, mataka caca ni Siga Tabu, sa cici mai. Qai lai cekitaka o koya valenibula siga Moniti, sega tale ni qai kune na mate ya. E dua na ilumu sa tiko na loma ni rara qo na bogi nikua. The corporate anointing. Tiko kina the corporate power. Koya, biuta cake na ligamu, biuta cake na ligamu, kua ni ko madua. Dou toso na tamata ni Kalou, dou raica na liga sa lave tiko. Kabiti koya yani, kemudou kece na italatala. Dau ni veiqaravi, ni veimatalotu, se na timi ni veivakalotutaki, se na mission. Toso mai, raica na liga sa lave, yalovinaka. Tukuna vei talatala, tukuna vei cauravou, tukuna vei goneyalewa nomu leqa. Kua ni ko madua mo tukuna. Meda qo na kena vanua ena siga daidai. Dou toso na tamata ni Kalou, dou toso mai loma, kemudou na tamata ni Kalou, dou toso mai loma na vanua ra tu kina na laveliga tiko qo. Kemudou kece na dau ni veiqaravi ni wasewase ra. Toso mai, dou raica na liga sa lave tiko. Dou raici ira era sa laveliga tiko qo, ra vinakata me ra masulaki. Dou toso mai ena bogi nikua. Talatala, raici ira qo me ra masulaki, era tiko i loma qo. Ena bogi nikua, tabaka e dua, taroga na leqa, tarai tale kena karua, taroga na leqa. Eda sa lelevu tiko na bogi nikua. Da na vakarau veimasulaki ena bogi ni siga daidai. Da dau vakasobu ena masu. Turaga, keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ni lomalagi. Ko ni tiko na bogi ni siga daidai mo ni veisotavi. Kemuni na katuba, na katuba ko ni sa dau dolava. Sega ni dua na tamata ena sogota na dela ni vuravura oqo. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni kaukauwa kei na nomuni cakacaka mana kei na nomuni veisotavi na Kalou. Ki vei ira na luvemuni era sa lako mai ni ra gadreva na bula. Au sa vunauca na yalo ni tubu ni dra, yalo ni mate ni suka, yalo ni ulcer, yalo ni arthritis, yalo ni mate ni batabata, yalo ni mate ni milamila. Au sa vakarota na bogi nikua me na biubiu ka lako tani na kaukauwa ni cei Jisu. Iko na yalo ni brain tumor, iko na yalo ni cancer ni sui, cancer ni dra, cancer ni kato ni gone, au sa vakaroti iko daidai mo na lako tani na kaukauwa ni cei Jisu. Ena siga nikua, Au sa kaciva na yameyame ni bukawaqa mai lomalagi kei na sulifure sa waqa tu. Me na lutu mai na loma ni rara oqo ka vakama, ka vakarusa na wakatu ni mate kece ga. Me sa biuti ira ka lako tani na kaukauwa ni Jisu. Setani kei na nomu yalo velavela, vakarorogo na bogi ni siga daidai, sega nomu tikina eke. Au sa kaciva na yameyame ni bukawaqa me na vakama ka vakarusa na wakatu ni mate taucoko sara. Na wakatu ni mate ni tubu ni dra, ni mate ni suka, ni alsa, arthritis, na mate ni batabata, mate ni milamila, na kensa ni sui, kensa ni dra. Au sa vauca me na rusa na kaukauwa ni Jisu. Vinaka vakalevu Turaga, vakavinakataka na sui, na nave, na ua, na dra, na viciko, na veisema ni yago, na uto, na yatevuso, na dabe i bucu, na veidraki ni dra, na lewe, na taba, na daku, na dibi. Ena siga nikua me ra bula, me ra bula, me ra bula. Ena kaukauwa ni Jisu. Vinaka vakalevu na veivakabulai, na veisereki Turaga. Ko ni sa kaya Turaga, na ka kece dau sereka i vuravura ena sereki vakaidina mai na valagi. Ni sereka na bula, sereka na qaqa. Ena siga nikua, sereka na vinaka. Sa sobu vei ira na luvemuni ena bogi nikua. Sa vakavinakataki na sui, na nave, na ua, na dra. Turaga, sa dodo na ligadra nomuni lumuti. Era sa veitabaki na bogi nikua. Sa toso na liga i Jiova. O, na liga ni qaqa, na liga ni bula, liga ni veivakalougatataki, na liga ni veisereki. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Turaga, sa vakataucokotaki na bula mai na buradelana na taukeni yavadra ira. Sa ra vakila na bulabula vinaka. Sa taucoko lesu na dra, na sui, na nave. E o Turaga na Kalou, vinaka vakalevu na bula. Sa basika vei ira na luvemuni. Turaga na Kalou, na siga daidai, so ra gadreva Turaga na Kalou me ra bula mai na ivesu ni vuvale. Ena kena kavoro tiko na bula. Au sa vunauca na yalo ni duidui. Vunauca na yalo ni separation. Vunauca na yalo ni tawase, na yalo ni veicalati. Me sa lako tani na kaukauwa ni Jisu. Semata vakavinaka na vuvale. Turaga na Kalou, me ra vakalougatataki ena bogi ni siga daidai ena kaukauwa ni Jisu. Au sa vunauca na yalo ni kete yava, ko sega ni vakaluveni. Turaga na bogi nikua, me sa biuta na nodra bula o ira na marama era sega tu ni vakaivakawa. Me lako tani na kaukauwa ni Jisu. Ni vakadavora vakavinaka na idavodavo ni gone, me ra vakaivakawa na luvemuni ena bogi ni siga daidai. Ena kaukauwa ni Jisu. Koya sega tu ni cakacaka, sa na cakacaka. Koya e sasaga tiko i vavalagi, rua na gone yalewa, rau sasaga tiko i vavalagi. Ni vakarautaka na sponsorship, ni vakarautaka na ivotavota, ni vakarautaka na passport. Turaga na Kalou, dua e waraka tiko na nona macala ni nona cakacaka, au sa masu, sereka na cakacaka vua Turaga. Me na cakacaka ena kaukauwa ni Jisu. Ko via rogo ena qito, dolava vua na katuba ni rawa ka vaqito. Me na vakalougatataki na kaukauwa ni Jisu. Ko via sasagataka na lori, ni vakarawarawataka na Kalou na yalodratou na loan officer. Me sa na ciqomi na lori na Kalou ena loma ni yabaki oqo, ena kaukauwa ni yaca i Jisu. O Turaga, au sa masulaki ira na gonevuli mai na primary ki na secondary ki na university. O ira na lewe ni yavusa na co bicibisi, me cabe na kawa ni yavusa oqo ki na veitikina cecere ni nodra bula ni veimataka. So ra na itaura, so na itutu cecere ena loma ni kabani, ena loma ni matanitu. So ra na dewa ena ivavalagi na Kalou me ra lai tomana na nodra vuli ka kei na nodra cakacaka. Vakalougatataka na Kalou na nodra sasaga o ira era via lai cakacaka i vavalagi. Au sa masu vei kemuni, veivakarautaki na Kalou me ra saravi kemuni na siga daidai. Vakalougatataka na nodra bula taucoko sara na veimatalotu. Ira era sa mai vakila na malumalumu ni veiqaravi, vakatakatari ira na Turaga me ra toso lesu tale, me rawa ni ra veiqaravi tale na Kalou, me vaka na kaci ko ni kacivi ira kina ena siga daidai. Vakalougatataka na nodra bula na gone turaga, na gone turaga na Tui Nalawa. Vakataucokotaka na nodra bula na Kalou. Vakabulai ira vakavinaka. Vakataucokotaka vua vei ira na bula qaqa. Vakabalavutaka na nodra bula ni veiliutaki kei na nodra bula vakatamata e vuravura, me ra bulabula vinaka, ka me ra na qai raica ka sarava na gauna vinaka kei na co bicibisi ena veisiga ni mataka. Nodratou bula kece na gone, au sa masulaki iratou, nodratou sasaga, nodratou cakacaka, nodratou bisinisi. Au sa masu mo ni veilaveti na Kalou, me ratou kakua ni boina, me ratou sa uluna, kakua ni muri, me ratou sa liu. Vinaka vakalevu na nomuni sa rogoca neimami masu. Keimami sa laveta ka vakacaucautaka na yacamuni ena vuku i Jisu na neimami Turaga, neimami iVakabula. Amen. Dua mada na noda vakasoso vua na Kalou. Raici au mai, au na cavuta tale na ka e cavuti tiko na bogi. Sa dro na yalo velavela. Nona lako koya lai tu mai ki na dua na vanua vakatokai na vanua liwalala. Qai wanono tu mai me waraka mo wele. Na gauna wele kina, ko na qai sureti iratou tale mai lai vete, ke bale o ratou sa lewe walu. O ratou na qai mai vakalolomataka na nomu bula. Tukuni tiko ni ratou sa na curu mai na lewe walu ya. Au sa talanoataka tiko nikua, sa na taura ga na kaukauwa ni Kalou me ratou qai biubiu. Na cava na vuna nomu vakamacala kina, talatala? Solia e dua na gauna oqo, na kena ibalebale ya. Vei iratou na tamata ni Kalou ratou tiko qori, me ratou na tuberi iko ena vica na tiki ni Vola Tabu, mai na iVola Tabu, me vakadeitaka na nomu sa mai toso vua na Kalou. Nomu vakaio nikua, na nodaru masu ni sema ya, e 5 na pasede ya. E 95, sa na qai lako tiko na nomu na tuberi na vosa ni Kalou, me tubu nomu vakabauta, na vakabauta ga o na vakadrukai Setani kina. Ya na ka ratou tiko kina na lumuti ni Kalou, sa vakamacalataki tiko na bogi, dua na tiki ni pepa tiko vei ratou. Yalovinaka, biuta kena yacamu, biuta tale ga na nomu prayer request, biuta tale ga na nomu naba ni talevoni. Se na cava na ka o gadreva. Ke o gadreva me ratou lai sikovi iko sara i vale, ko ni leqataka na yawa ni vanua tu mai kina. Tukuna ga mai, biuta mai kea, na Kalou na veisotavi kina na nomu bula. Kemuni na sega tu ni cakacaka, ke o sa masulaki rawa na bogi nikua, ko tale qai wawa, mataka se siga cava, sa lai biuta nomu ivola. Baleta na cakacaka, vosoti au, na masu na vakabauta. E dua tiko na nona kasani rua na masu, sa i koya na cakacaka. E nomu cakava na ka iko masulaki kina. Ni ko ke o tauvimate tiko, na Kalou sa vakabulai iko. Sa sereki iko mai na vau ni mate ena yakavi nikua. Ciqoma na vakabauta ni sa sotavi iko na Kalou na bogi nikua. Vanua ga duri tu kina qori, boba na matamu. Au na sureti iratou na worship team me ratou laga na sere qo. Eda sa qaqa. Nikua na co bicibiji sa qaqa. O iko sa qaqa. Nomu vuvale, nomu yavusa, nomu vanua, sa qaqa. Vakanamatataka na yalomu. Rawa ni o lagata vata kei iratou na worship team na sere qo. Raise your hand. Ena vuku ni dra. Kei na nona vosa. Eda sa qaqa. Eda sa qaqa. Lagata mai vu ni yalomu na sere qo. Eda sa qaqa. Eda sa qaqa. Thank you, Jesus. Ena vuku ni dra kei na nona vosa. Vinaka vakalevu. Vinaka Jisu. Eda sa qaqa. We have overcome. Tara qase Kolosi. Taucaka tiko mai, mai kini vei keitou. Turaga, keimami vakavinavinaka ena veivakabulai levu sa yaco ena bogi vinaka nikua. Sa dina, e yacamuni dina o veivakurabuitaki. Sa yaco na veivakurabuitaki ena itikotiko oqo, ena ulu ni veiliutaki ena lawa. Sa bula na lawa taucoko. Na katuba ni sa dolava edaidai, na idola i Tevita, e sega ni dua na tamata ena qai sogota. Sa sogoti na cakacaka ni butobuto, ena sega tale ni dua ena qai dolava. Vinaka vakalevu na bula sa rawa, sa sereki na turaga, sa sereki na marama, sa sereki na cauravou, sa sereki na gone yalewa. Sa bula na isolisoli. Vinaka vakalevu na yameyame ni bukawaqa mai lomalagi. Sa tekivu vakarusai na cakacaka ni yalo velavela. Vinaka na yameyame ni bukawaqa. Ni sa tara na mosi, sa tara na vanua e mavoa, sa oti na leqa ka sa wali, sa yaco na qaqa ena vukumuni Jisu. Ni vakarokorokotaki na siga vinaka nikua. Ni dokai. Vinaka vakalevu na ilakolako lesu ena bogi vinaka edaidai. Au sa vakavinavinakataka ni qai maroroya na nodra ilakolako lesu, ni duru buawaqataki ira, ni maroroi ira ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu nomuni lumuti sa gusumuni ena bogi edaidai. Vakalevutaka vei ira na vuku kei na yalomatua. Vakalevutaka na raivotu ni vuravura vakayalo. Vakalevutaka na ka me ra tukuna ena kena vakasaqarai na yali me kune. Vakalalai o eli, sinai na bula tawamudu. Vinaka vakalevu na yalo sa qaqa kina, o na lawa taucoko, keimami sa qaqa. Sa druka na tevoro, sa druka o Setani, sa druka na yalo velavela kece ga. Sa qaqa o Jisu ena bogi vinaka edaidai. Yalololoma vei kemuni ko Jiova. Seroni kemuni na mata i Jiova. Suka vata i kemuni na nona vakacegu. Ia me kakua sara ga ni